Так, так, так. Ассаламу алейкум, де дика дойла. Тахана вайна 2 октябрь, 2024 шо ду. 6 сахьт 1 минот Берлинера хенаца яьлла вайна. 7 сахьт 1 минот Джохар-гӀалара хенаца яьлла вайна. Шуьца орций Аслан ву, канал Реалити YouTube и канал TikTok Аслан Арцуев. Ша вега а марша вогӀийла, таханлера стрим сайн гӀаьскхи маттахь язйина ас название. ЦӀе. Шок, Путин победит Украину и НАТО, если они позволят, аьлла. Иштта хьал ду, марша вогӀийла, Шамсад. Марша вогӀийла. Ша вега. Тахана стрим вайн нохчийн маттахь ю. ТӀаккха дӀадуьйлуш а вай стриман Украинехь долу хьал довзийта лаьа суна шуна, хӀунда аьлча муьжги дӀахьокхуш бу, украинцаша тӀом беш бу, хаза нехан санна чӀогӀа. Хида бохуьйту муьжгашка, хида. Ва, мама, воды бохуьйту. ДӀаяханчу суткехь 1130 муьжги лазийна вийна ву. Йиъ танк йохийна, 32 боевой бронированный машина, 14 артиллерийский система йохийна. 26 БПЛА йохийна, 71, 71 автомобильная техника, цистерна, йиъ спецтехники. Слава Украине! Слава ЗСУ, дуьйна. Иштта хьал ду Украинехь долу хьолан. ТӀаккха Угледар бохуш меттехь гӀаьскхаша и меттиг хьаяьккхина, йоккха меттиг яц и Угледар. Цигахьа мел хилла, 12 хилла украинец ву, 16 хилла украинец ву, плен сдать ца дина, уьш сдать ца ма вина, дӀа а хӀиттина, тӀе герзаш диттина вукхара. Шаьш их дукха хала яьккхина дела, шайн йолу буьйгӀал дӀагойтуша, шайн къизал гойтуша, гӀаьскхаша тӀе герз тоьхна. Иза украинский дрон видео тӀе снимать деш. Иштта байина уьш, короче говоря. Ну, иза чисто по-русскому дуьйна, да, цу гӀаьскхашна. Иштта тӀом бан чӀогӀа хаьа дуьйна. Ва алейкум салам. Усман, ша вега марша вогӀийла. Привет, что скажешь по Израилю? По Израилю, бо. Так, уже говорил, сегодня стрим на чеченском, приходите завтра. Обязательно поговорим, обязательно. И сегодня поговорим, и завтра поговорим, но сегодня мы будем говорить на чеченском. Иштта хьал ду. ТӀаккха волуш а, сайн стриме волуш а, цхьа анонс дари цунах, цхьа объявление лаьара суна. Суна тайп-тайпана цхьацца сигналш, цхьацца хаамаш бу-кх суна, хаалуш дац. Сох лаьцна цхьа видеош йохуш, сох лаьцна цхьа движение кегеш бохуш бу уьш. Со чӀогӀа вон саг хилар, со ша вега. Короче говоря, ну, дуккха шайн компромат суна тӀе гулъеш, чуталуш дагахь. ТӀаккха аса сайн стримашкахь хийлаза олу шуна, хеза хир ду-кх ладоьгӀначунна. Ша дерг а карийр ду царна, со гӀаьскхашца вуй, со гӀаьскхашца связанный вуй аьлла карийр дац царна. Цунах, видимо, шайн ца тоьуш болх беш бу уьш, информаци вовшах тухуш, там, третье, десятое, дуккха моменташ ю суна цхьаццерш сан доказать де йиш йоцуш ю. ХӀунда аьлча по-разному. обстоятельствам хиъна информаци, хууш йолу информаци. Цхьаццаерш доказать ялур йолуш информаци ю, шайга а хоуьйтур яц ас пока. Но иштта болх беш бу аьлла гӀерта со, со шу предупредить дан гӀерта шуна. Уьш иштта тӀехь болх беш хиларна, со гӀазкхашца зӀе йолуш, цара ваийтар лелош ву бохуш дац шайн. Ма хуьлу пекъарш. И информаци вовшах ца кхеташ дац. И ца хилча со уничтожить ца волу цаьрга дац. И ца хилча уничтожить ца волу. И иштта хьолчохь бу и нах, цундела нах а ду шуна, со никогда в жизни гӀазкхашца вац шуна, я гӀазкхашца хир вац шуна. Аса сайн цӀий хьанал дина-кх со гӀазкхашца валахь, дуй? Ну, цхьа короткий цхьа сообщение ладугӀийта лаьа суна. Соьца наггахь цхьацца зӀене волу соьца, связи а волий, цхьа хабарш дуьйцу дац, оцу дуьнен тӀехь мел долу хӀума дуьйцу цара, цхьа ши дош алархьама долуш. ТӀаккха буьйлуш хенахь, обычно почти ша вега а волало, со воккха а ву, со хӀара а ду, со важа а ду олий, дац, тӀаккха со сайн гӀиллакхах вухур воций хууша, ас шуьга хьалха а дийцина, оха некъа тӀехь хьан ша йолу минус ду хьуна мостагӀчо дуьхьал доккхур долуш. Хьан ша долу плюс минус ду хьуна хьан мостагӀчо хьуна дуьхьал доккхур долуш. Цундела гӀиллакх дерг, хьал тӀемалой ас лорий, къахьегна берш лорий бохуш. И хӀумаш массо а хӀуманна тӀехь использовать дина цара, шайн чекхдолу долчохь хьовш. ТӀаккха чу а бовлий, сразу со хьол 20 шо воккха ву хьуна, со хьол 30 шо воккха ву хьуна олий соьга. Я 15 шо воккха, 20 шо воккха, ден хиннар, да хила мегар волуш. Олий, иштта цхьа генара буьйлало я, шайн дуккха хӀумаш дуьйцу тӀаккха. ХӀинца тӀаьххьара хилла йолу цхьа момент чӀогӀа цхьа показательный ю-кх. Иза оццуьнга ладогӀийта лаьа суна, иза церан юкъа яха мега, но хӀинца аса наха лаьккхинчул тӀаьхьа юкъа гӀур яц иза, цу юкъе. Но яхийта, ну, цу хенахь ас чекх ца ялийтара церан иза, и трюк. Цундела юкъа ца яха мега иза. Ну, в любом случае, просто цара иштта болх бо ала, шуна хӀара довзийта, хӀунда аьлча 90% бакъдерг олий, 10% аьшпаш юкъа туху цара. КхидӀа шу, 90% бакъдерг дуьйцу, 10% аьшпаш юкъа туху. ТӀаккха оцу 10% шадерг а кхечу агӀо гойту иза. Иштта беш болх бу иза. Цундела цара и болх бийр бу суна дуьхьал, хӀунда аьлча со чӀогӀа новкъа ву-кх царна, хаза нехан санна чӀогӀа. ЛадугӀийта шуьга, тӀаккха шу комментареш тӀе вер ву со. Ца шуна хазанаг санна. Звук полный тӀе елла вай, собар делаш. Полный юкъара. Вот никаких доказательств. ХӀара мила ву ас хоуьйту шуна иштта, хӀара цхьа накъост ву ша, хьол 20 шо воккха а ву ша, хьо иштта чӀогӀа ша, чӀогӀа, короче. Хьош ву, иза важа ву аьлла. Ну, цӀена КГБ-н къамел ду кхуьнан хьан деш дерг. Басаев велла вац, Дудаев велла вац, Яндарбиев велла вац, короче, Ӏаяда и дийга ваъ чӀогӀа ву, иштта а дина цо, вуьшта а дина цо, хьан олуш хӀара ду аьлла, цхьа а бу бохуш къамел дац, цхьа доказать ша юрист ву боху цо, цхьа доказательство ца ялеш, ну, иштта хабар дуьйцу кхо. ТӀаккха иштта дуьйцаш, дукха хӀумаш дийца кхо, тӀаккха юкъа ваккха ца лууш, юкъа ваьккхича собар де, со хьол воккха ма вуй, со юкъа ма вагӀа олуш. Ша воккха хилар подчеркивать деш, къамел ду-кх тхойшинна дуьйцуш царна. Ну, сахьтехь сов, сахьт герга, цхьа хабарш дуьйцу. Дуьнен къамел, шен мел хила, ша болх мичахь бина, ша хӀун лелийна, проверить далур долуш хӀума дац, суна мила ву ца хаьа. ГӀаьскхи номер ю цо соьга хьатоьхна, гӀаьскхи номер, ша Европехь ву боху цо, сообщенеш кхийта цо юха хьатоьхна. Ас хӀинца ладугӀуьйту шуьга. Ну, цхьа 30 секунд бен ца дугӀуьйту ас шуьга ла. Ну, главный момент, главный кхин ю цу юкъе, ну, и главный момент. ЛадогӀалаш. Иза гӀалгӀачо медэкспертиза цо йина йолу заключение ас еш опубликовать йина независимый газето йинчу. По всем признакам, тем более, хьан доттагӀа Патрушев представлял его, убит всемирно известный террорист Шамиль Паша, да условно, забыли, я ж бога, не обижайся. Иногда юмор же нужен. Да, но возрасте хьажа. Да, кхета со, только сан доттагӀа вац хьуна иза, хьуна вовшах вац. Ну, вай, велалой. Велалой, а тӀе боху соьга. Просто чекхдалийта боху цо шен бан ма юй ас. ХӀа, да, да, ву дера сан Патрушев. Шозза доттагӀа ву, кхузза, короче, ваша а ву ас, ма аьлла, тӀаккха оле, бекаш а хуьлу цунах, самукъане долу. Юха кхана лама, Москва Ӏийна а ву со, адвокат болх бина а ву со, Ӏедалца хӀора дийнахь къийсамаш латтийна а ву со, саца сайн балха гӀуллакханца, да. Цундела, цхьаннен юххехь сурт даьккхиний, я суд чохь суьрташ даьгӀий, я следственный изолятор чохь суьрташ даьгӀний, иза дуккха а моменташ карийр ю, караелла, тӀаьхьабевлла. ТӀаьхьабевлла уьш суна цигахь леллий, суна хууш ду, и бахьана долуш со хьавеана ву, просто хӀинца иштта и момент чу аьлла гӀерта со, кечъеш юй суна хаьа, видеош, кечъеш, видеош ю, цхьацца шайн суьрт-мурт, шайн цхьа йоккха компромат кечъеш бу уьш суна, да. ТӀаккха иштта и къамел ду. Собар де, бо, воккха ма вуй ша, сайн воккха волу дела бу ас хьоьца буьйцуш. Голос иштта воккха а вац, хьан хетарехь. Ну, хила мега воккха тӀаьхьа тахана, голос а тайп-тайпана хуьлу. Аз а тайп-тайпана хуьлу. Цундела иштта хӀумаш леладара цхьа жимал шуна довзийта, хаийта а кхаьрара трюкаш муха йо, шеконаш кхуллийта-кх цара, дац, адаман дац. А, да, иштта хиллийра иза-м, дӀаваккха, да, иштта важа. Ну, со муха хилахь, со муха хилахь, со лахь, со висахь, со сигал со валахь, дац. Со цхьанна а Ӏедал юкъе са гуьтту шуна, со муха а ву а валахь а, Ичкерица цхьа а Ичкерин зе дац шуна, со велча, со чувоьлча, со хьераваьлча. Цундела дан шайна луъург де цара, уьш ша сох президент хиларний, суна тӀехь цхьа нах тӀаьхьахӀиттина, цхьа Ӏедал хила со, цхьа, муха эр дара иза, цхьа хилан кхоьруш, чӀогӀа сагатдеш болчух тера ду ас, цаьрга а аьлла, 100 миллион, массаьрга а аьлла, 100 раз, 100 тысяч раз, 100 миллион раз. Со цхьана а Ӏедал юкъе, цхьана а юкъе ван гӀерташ вац, я гӀур волуш вац. Со чисто сайн къоман динарг, цунах ва тхуна хӀара болх бина, тхох нах байина тхан аьлла, и кхайкхадан араваьлла ву. Кхин цхьа а желание йолуш вац, я хьекъал долуш, я хӀара дӀадахьалур долуш, я цхьанна а агӀо ас хьакъ долуш олу-кх ас, хеза хир ду-кх шуна ас и олуш а. Я цкъа, я тхан чохь нах ца байина, я тхан чуьрчара цхьаммо, я цхьаммо тӀом ца бина, я со а ца вийна, я со лаза а ца вина, нийса бохучара, со Россия Ӏийна, со клубашка, ресторанашка волу, сайн, ну, жима сагал дӀалелла со, цундела цхьа а со нохчийн къоман хьалхавала йиш йолуш вац, нохчийн къоман хьалхавала ду чӀогӀа уважаемый, ду чӀогӀа заслуженный, ду чӀогӀа къахьегна нах бу вайн. Просто шаберш а бийца, цӀераш йохуш а йиш яц. Бойзар бу шаберш, шен хан тӀе а кхочур ду. Но иштта болх бу шуна цара лелош. Кхин а ду цхьацца хӀумаш просто хӀинца и гена даьккхина юха кегадан ца лаьа суна, хӀунда аьлча цара хӀун кечйина ду суна ца хаьа. Цундела атта бийр бац-кх вай царна болх дуй, атта ца беш болх. Ну, хӀара момент чӀогӀа показательно, кхин а ю цигахь моменташ, дукха декъа къамел ду оха шиммо. Но иштта и главный моменташ чу кхиссар, Ӏаядина цхьа иштта цхьа суна иштта цхьа червячка олу цунах, червячок сомнения олу гӀазкхийн маттахь, нӀаьн болх олу коьртачо, шеконаш кхоллийта. Иштта и хӀумаш кхуьйсу кхара, но церан цунах гӀуллакх хир дац. Иштта хӀума ду-кх иштта шуна довзийта, хӀара хӀума иштта довзийта-кх ас шуна дац. А теперь, Дион, вай шуьца комментарийш вуьйшур ю, и пойдём дальше. Генри Де Ниро, ассаламу алейкум, Аслан, Дала аьтту бойла. Ва алейкум салам, хьан бойла Дала аьтту. Так, юа. TikTok чу хьажа, йо, TikTok кирера. Те. ХӀара хӀума дийца волавелла, шена чу а бовлий хӀорш, короче. Хабарш йийца буьйла. Пекъарш. Так, хӀара чу а ваьлла, 95-й год ву боху ша. 95-й год хила мега, ца хила мега. Чу а ваьлла, опять суна цхьа кхерамаш туьйсуш бу хӀорш, вала. Катухуш долу жӀало, катухуш долу жӀал лета ца лета олуш цхьа хӀума ду-кх. Да. Аслан, тебя только вспоминал, пропал, не видно. Ага, мегар ду, валлахӀи, со а хьуна цигахь, YouTube хьа а ца йоьллу. Эх, да. Цхьа мискаш ду-кх, цхьа мискаш. Слава Украине, героям слава. Героям слава. Акхар активизироваться ма дина, хӀун хилла хаьий шуна, кхаьна дац. Метта ма елира цицкаш дегӀа. Ассаламу алайкум. Те. Так. Ана хӀорш ма жо метта вош. Чу хецна ма вац сон, дац. Дика дуй. Шу кхидӀа хӀума ца хилар ду-кх ша дега, дац, оцу чохь гневно хӀума яздар бе. ТӀаккха цхьа тема яра, тоже йийца езаш, хьахо езаш. Израиль жуьгташий, кхин любимый тема ю иза. И тема, жуьгтий нийса боцу дела, тӀе ца вуьтуш, я уьш ца буьйцуш Ӏаш вац со. Уьш на самом таханлерчу дийнахьа, таханлерчу дийнахьа гӀазкхий, доттагӀий дӀахьокхуш бу уьш. ТӀаккха суна вай оха Америкица, оха Европица, Западица вай хуьлийла, хӀунда аьлча ша долу дуьне мировой цивилизаци, ас ца дийцча, шуна шайна а хуу хир ду, иза мировой цивилизаци тахана оха Западца ю, ор Западо еш ю шайга. ТӀаккха вай часть Советского Союза хилла цхьана юкъана. Юха часть хӀинца Россия ю бохуш пристегнуть дина, оккупировать дина, кхозлагӀа дакъа адам дийдина, дуьхьал кхозлагӀа дакъа адам дийдина. Вай часть России ду бохуш бу уьш. Ас дукхаза дийцина шуьга, цара мел ирчий, мел боьхий гойту вай, оцу гӀаскхаша. Западный дуьнен чохь уьш хӀунда гойтуш ду, вайца къамелаш даллала, оцу Америка, Англия, Германия болуш болу нах бу, уьш вай уровне хьан охьа ца биссийта. Потому что ваша акхумаш ю, ваша дикариш ю, там, третье, десятое, али там лелаш, то есть. Суна разница яц, вай Турцин пристегнуть, да, вай Турцин дан мегаш ду шуна, вай Ӏад тӀехь, вай пристегнуть, да. Россия оккупировать дина вай хилахьа, ма-дарра аьлча ма, честно хила веза, хуьлуш хилча. Вообще вай цхьа а къам меттах ца долуш, хӀинца йолу положение, да, иза гӀелделла, кӀадделла, цхьа хӀума тхуна ца оьшу бохуш, вай Ӏийча, вай Турцин пристегнуть дича, тӀаккха гӀаскхашна хьадовлар хир дара. Хотя и Турци вайна иштта ямарт хилла ю, и гӀаскхий санна, доттагӀий бу бохуш, гӀаскхаший, туркаший истори мел ю, бӀешерашкахьа цхьана юкъахь шай, вай разменный монета а йолуш, вай шайна ма лиънехь дӀа а духкуш, сийгӀа а кхуьйсуш, хьа а кхуьйсуш, короче, иштта цхьа лелийна бу уьш. ТӀаккха цхьанний кӀелахь суна хила ца лаьа, я хир а вац. Ну, гӀаскхашна кӀелара дӀадевлла вай уже, это уже свершившийся факт ала мегар долуш хӀума ду. Цундела теперь нужно нам стать субъектом международного права не через Баку или Анкару вай гӀуллакх дуьйцур долуш дуьнен чохь. А вай ма дуй, нах долуш, къонахий долуш, хьекъал долуш, доьналла долуш, истори йолуш, бийца бух болуш къам ма дуй вай тӀаккха. Вайна туркаш хьалхара къамел дан я гӀазкхаш хьалхара къамел дан оьшуш дац вай. Ну, иштта вай представлять деш ду, оцу агӀо дӀатоьттуш ду вай, дац, чтобы вай иштта цхьа, ну, цхьа хала нах, ца кхеташ нах, цхьа дикариш, цхьа фанатикаш, цхьа отмороженный, цхьа мотт ца хууш йолу, цхьа экхумаш, дац, уьш представить деш ду вай. Уьш представить деш ду. ТӀаккха вай хӀун боху, вай на равных хилийта боху вай массаьрца. ТӀаккха уггара дош ли вообще йовзийта, валлахӀи, Дала мукъалахь, кхетарг хир ву-кх сох цхьацца верг, дац. Цхьацца верг ца кхета а мега ас дуьйцуш дерг, хӀунда аьлча шена ца дойуш долу хӀума дуьйцуш, саго дуьйцуш хенахь, оцу бухахь волчун ца дойзарг цу саго дуьйци цуьнга, цунна и Ӏовдал хета, ша ца хета Ӏовдал, и ца кхеташ волу шега дуьйцуш долу. А и дуьйцуш верг Ӏовдал хета, потому что и ца кхета цо хӀун дуьйцу, тӀаккха цо дуьйцуш ца дӀаяккха им тент кер оле, иштта куьг ластадо. Цундела со кхетийта хьовсур ву, генара дуьйцур ду ас, постараюсь объяснить. Хьовсалаш. Дуьненна вай пачхьалкх вай дӀахӀоттеш хенахь, вай ша йолу юридический процедураш еш хенахь, вай Дудаевн кхаж тош, Масхадовн кхаж тош, шина а парламентан депутаташ кхоруш кхаж тош, демократический процедураш соблюдать деш, вай государство ю, тхо часть России дац, тхо Чеченская Республика Ичкерия, суверенное, независимое, правовое, демократическое государство бохуш Ӏийна ду вай. Иза, и хӀун ду, дуьнен чохьа 200 герга пачхьалкх ю. Вообще, дуьнен чохьа мел ю хӀинца суна дага ца догӀу, иза цкъа олуш хезара суна, 5000 ву дуй теша къам ду кху дуьнен чохь. Цу 200 къомано леладеш ду и важа 5000 герга, 4800 къам. Кхетий шу, церан управлять деш, шу цхьацца болчара дуккха къаьмнаш до управлять, вукхара кӀезиг до управлять. Но кхиъна даьлла долу къам ма, цо шен государство кхуллу. Хьалха дуьйна дӀа хиллехь цуьнан, хӀинца кхоьллинехь цо, иштта государствош кхуллу, пачхьалкхаш кхуллу цо. И пачхьалкхаш кхолла, и кхоьллина дуьненна мировой порядок кхоьллина, шолгӀа дуьнен юкъара тӀом дӀабаьлча кхоллаелла Организация Объединённых Наций олуш организацию. Цу юкъе йогӀуш ю и 196, 196 яла, иштта пачхьалкх ю цу юкъе. ТӀаккха цу 200 олура-кх вай цунах, герга, 200 герга пачхьалкх. Цу 200 герга пачхьалкх хьо юкъе, оцу ООН юкъе хьо ваха гӀерташ валахьа, чтобы стать субъектом международного права, хьуна оцу Генеральная Ассамблея олу цунах, ша йолу 200 пачхьалкх ю, царех Генеральная Ассамблея олу. Цига кхаж тоси, голосовать до-кх цара. Кхаж ца тосу, ну, голосование йо-кх цара. И пачхьалкх хьаоьцуш ю цу юкъе я яц. Но чӀогӀа несправедливо ю хӀара. Дуьне несправедливо ду хӀара, харц дуьне дуй вайн массарна а хууш ду хӀара, но чӀогӀа и ша система несправедливо ю, ООН система. Ну, кхинаг яц. Просто не существует международный, дуьнен юкъара низам олу цунах, международное право. Кхинаг дац кху дуьнен чохь. Далахьа хьагайта шайн дерг. Оцу Генеральной Ассамблейно хьо на голосование хӀоттайна, и пачхьалкх хӀинца вай Нохчийн Республика цу юкъе ян йиш ялахьа, Россияно вето наложить дича, пхи пачхьалкх ю. Вообще и кхоьллинарг, и ООН кхоьллинарг, оцу шолгӀа дуьнен юкъера тӀамехь толам баьккхина йолу пхи пачхьалкх ю. Пхи пачхьалкх. Китай, СССР, Англия, США, Франция. Пхи пачхьалкх ю. Уьш Совет Безопасности олу цунах. Совет Безопасности ООН. Уьш постоянные члены Совета Безопасности ю, и пхи пачхьалкх. Кхин 10 пачхьалкх хӀора ши шо массаза долу хоржуш ю оцу Генеральной Ассамблейно шайна юкъера. ХӀара пхиъ меттах ца йолуш Ӏад лаьтташ ю, кхин 10 хӀора ши шо массаза долу хоржуш ю. Ну, шен цхьацца процедураш ю-кх цигахь, например, хӀинца Евразия юй, континент Евразия, я Азира, цигара там, даг ца догӀу суна билггал, пхи пачхьалкх хила еза, кхо пачхьалкх хила еза, хила еза, там Латинский Америкера ши пачхьалкх хила еза, я цхьа пачхьалкх хила еза, Африкера цхьаъ, шиъ пачхьалкх хила еза. И хӀора ши шо массаза долу, оцу 10 пачхьалкхах. И 10 пачхьалкх тоже Совет Безопасности юкъа йогӀу уьш. Но уьш а хӀора ши шо массаза долу, и 10 дӀа а йолий, кхин 10 юкъа йогӀу цу юкъа. И 10 дӀа а йолий, юха кхин 10 юкъа йогӀу, ши шо массаза долу. Цу 10 пачхьалкхе, оцу 10 пачхьалкхе право вето яц. Право вето цу пхеа пачхьалкхе ю. Ас и цӀе яьккхина йолу. Китай, СССР, Великобритания, США, Франция. Пять государств. Пхи и ядерный государствош ю уьш. Ядерное оружие йолуш государствош ю уьш. Церан право вето ю. ХӀинца вайна цу юкъе даха лаьий, цу Россино вето наложить дича вай цу юкъе даха луш дац. Цу ООН юкъе. Иштта система ю-кх иза, да? Несправедливо ю, вопиюще несправедливо. ХӀинца, например, геноцид йо-кх Россино вайна дуьхьал. ТӀаккха вай расследование еза олу. ХӀинца Международный уголовный суд Гааге ю-кх. Вай расследование еза олий, вай доказательстваш хьаяьлла, видеош, фото, ша долу хӀума охьадуьллу-кх вай. Цу МУС олу цунах, Международный уголовный суд. Цу хьалха дӀа а доьлла, шадерг хьалха охьадуьллу-кх вай. Охьадиллича Россино вето наложить до-кх, ша и рассматривать дийр дац, шена интересно дац. Иштта любой муьлххачу хӀуманна, хӀинца Украинан тӀелетта, Россино вето наложить йо. Кхин пачхьалкх кхечунна тӀелетта, например, Россия, юкъаметтиг а йолуш Россия доттагӀа, например, какой-нибудь Иран цхьанна тӀелетий, Россия доттагӀа ю иза. Цо вето наложить йо, Иран кӀелхьарйоккху. Иштта чӀогӀа несправедливый, чӀогӀа харц, дукха ницкъ болчаьргахь бен бакъонаш яц, причём на законном основании ю церан бакъонаш. Это просто, чтобы вы понимали, система муха ю, дуьнен юкъара система муха ю. Кхин яц кху дуьнен чохь система. Саудовский Арави цу ООН юкъа йогӀуш ю, Афганистан цу ООН юкъа йогӀуш ю, муьлха ю, Сомали цу ООН юкъа йогӀуш ю, хӀинца ас просто ша ерш а хьалца религиозный, цхьа тӀемаш беш а, тӀемаш ца беш а, бусалба пачхьалкхаш йолу дела цхьа. Кхетийта дуьйцу ас иза. ТӀаккха иза Американо шен союзникаш буй, цаьрца цхьаъ дичу хенахь, цо вето наложить йо. ХӀинца муьлхха а пачхьалкхано, например, Япони союзник ю, Израиль союзник ю, муьлха, ну, масса дукха ю-кх церан союзникаш, доттагӀий, друзьяш, там, туда-сюда. ТӀаккха Америко шена выгодно далахьа, цо вето наложить йо, цо гӀо а до, вето бохург запрет бохург ду, ца магийча дапполе вето бохург и ду. Иштта шайн юкъахь къастадеш ду-кх хӀара шадерг. ТӀаккха оцу ООН юкъе даха вайна уьш реза бан безаш бу-кх вай уьш. Царна лаийта дезаш ду-кх вай. Причём вай цу юкъе доьлхучу хенахь ша условия хила еза вай: государство, территория, язык, народ, территория, миролюбивость, иза тӀом бан цхьа хьерадаьлла къам хила дезаш дац иза, массарна а чу уьдуш, тӀемаш беш, массарна а кортош догӀур ду бохуш долу. И вай къамелаш дан дуьйладелчу хенахь юкъе дуьтуш дац вай. Демократически хила езаш ю, не обязательно, бакъдерг демократически яц, цу юкъе шаьш йогӀуш йолу пачхьалкхаш, цу юкъе империяш ю, цу юкъе монархияш ю, цу юкъе коммунистический режим ю, ну, разный ю цу юкъе государствош. Но хьо юкъе юкъа вогӀуш хенахь, керла пачхьалкх кхолла а кхоьллина, вай цу юкъе доьлхуш хенахь, яккхий юридический препятствияш ю. ХӀунда аьлча уьш ца хилча, 5000 адам ду кху дуьнен, къаьмнаш ду кху юкъе, и 5000 къам шайн пачхьалкхаш ю аьлла охьаховшур бара. Всё, зафиксировали, запомнили этот момент, да? Иштта ситуация. ТӀаккха тахана вай массаьрца а дика хила дезаш ду вай, гӀазкхий боцучаьрца. Массаьрца а юкъаметтиг ларъян езаш ду вай. ТӀаккха тахана уггара чӀогӀа пачхьалкх, тахана на взлёте а йолуш, не просто чӀогӀа яа йолуш хьаеана, кхин а, может быть, 100 шарахь чӀогӀа лаьттар йолуш. Далла гӀоле хаьа, хӀун хир ду. Амма хьагарехьа, ша йолу мировой экономика карахь йолуш, доллара международный валюта а долуш. Ну, главный ахча ду-кх доллар. Миччанхьа а ду-кх иза. Цуьнца душ ду кхин ахчанаш. Рубль дега, рупи дега, любой ахча долларица душ ду. Доллар, евро цунна тӀехӀоьттина. Иштта дина окху Европано. Ну, короче, шайн экономика чӀагӀйина. Дуьнен чохь хи мел ю, хӀинца биргал дага ца догӀу суна, 70% кху дуьнен чохь хи ду. 70%, по-моему, если не больше, может быть, иштта оцу диапазонехь хи ду кху дуьнен чу. Океанаш, хӀордаш, шадерг и ду. Оцу хӀордаш тӀехь, океанаш тӀехь кораблаш долуш, шадолу хӀума долуш Америка ю. О дуьнен чохь вай массара а лелош ерг интернет ю. Иза уже ца хилча йиш йоцуш тӀедаьлла шадолу адам. И полностью сервераш интернетий церан Америкехь ю и сервераш. Вай кху чохь мел дуьйцург, мел олург цу чохь шадерг а сохраняться деш, дуьш, лела деш, оцу Американо лелош ду. Цара придумать дина ю. И iPhone, и шаерг а. Дуьне мел ду, дуьнера ара а бовла, бутт тӀе, кхечу дуьненаш тӀе, космосе ракеташ оьгӀича, тӀурдене, олу космосех, тӀурдене ракеташ оьгӀича, Америки и пачхьалкхаш ю, чӀогӀа пачхьалкхаш ю. ТӀаккха гӀаьскхий Советский Союза, хӀинца тахана шаьш гӀаьскхаш чӀогӀа бу боху, уьш чӀогӀа бац, Советский Союз яра чӀогӀа. И Советский Союз иштта, как орех, разделывать юра Американо. БӀара санна кегйора цо. Оцу Американ лаа ца луушехь йогӀийна ю цара и Советский Союз. Американа и лаьара и юьсийла, соьга хаьттича, хьагарехь, сомнение ю-кх иза. Американа Россия, Советский Союз юьсийла лаьара, хӀунда аьлча цу хенахь всегда противовес хила йиш ю массо а хӀуманна. ХӀорш дика бу, хӀорш гӀу бу. ТӀаккха харжам хуьлу хьуна. Я Россица хила веза, Советский Союзца хила веза, империя зла ю бохуш йолу. Я Америкаца хила веза, короче. В итоге Советский Союз шаьш гӀаьскхаш йогӀира, шаьш уже ийш эшший хууш. ХӀинца Россия уже дуккха республикаш дӀа а йевлла, йисана Россия ю, коррупция ю, Американо ша йолу финансовый составляющий караерзийна, нефтяной дуккха хӀума карадерзийна, агентура вербовать дина Россия, герзанца на ноль охьаховш бина советский, цхьацца герзаш дисина церан, дуккха дисина, но атомный оружие, биологический, бактериологический, дуккха хӀуманах баьхна уьш. Хотя атомный йисина церан гӀаьскхаши, герз дисина церан гӀаьскхаши. И хьагарехьа, дальше Россия щёлкать йийр йолуш ю, цхьа проблема яц кхин щёлкать йийр. ТӀаккха хӀинца и юхуш ю, Россия юхуш ю, йоеш, ну, гӀелъеш ю кхин. ГӀелла йина, Китайна карайийла ца лаьа, иза хьан хетарехь американцашна, хӀунда аьлча хӀинца дуьнен чохь ши пачхьалкх хир ю. Западный хӀара блок хир ю, Китай хир ю. Уьш дуьхь-дуьхьал лаьттар бу. ЧӀогӀа удобно, безопасно ду. Китай цкъа а цхьаннен тӀе летта яц, цхьаннига цкъа а цхьа хӀума баьхна яц. Шен махкара ара яьлла. Юкъахь бина цара шайна юкъахь тӀемаш, ара а бойла кхечарна нападение шина бац уьш. Хотя хӀинца шорта ахча а ду цаьргахь, разведка а ю церан дуккха, Африкехь массанхьа бохуш бу уьш. Ну, хӀинца уьш чӀагӀбалийта Американ ца лаьа. ТӀаккха Россия йоя а ца лаьа. Россия йогӀича, цуьнгара атомное оружие ю, и цхьацца йолу территорияш Китай карайохарна, иштта шайн цхьацца хӀумаш ду кхузахь. Сложный хӀумаш ду уьш, вайна кхета, просто для понимания иштта сай, приблизительно вайн кхетийта боху аса шадерг. ТӀаккха цу Америкни тахана тӀе американский байракх а тоьхна Ӏаш ву со. Со и американец волу дела тоьхна вац со и байракх. Со нохчи ву. Со нохчи вац бохучо хьа а волий, кху меттиг охьахаий, ас деш дерг де. Шаьш враг номер один объявить вайта, шайн цӀера гергара нах а хилла болу, шайн гергара нах хьийза байа а байа, чу а бохкийта. Шадерг деш хьадуьйла, короче, дац. ТӀом беш вуй, хӀара вай тӀамо, тӀам беш верг-м царна иштта кхераме вац шуна. хӀара дуьйцуш верг, хӀара хӀума довзуьйтуш верг. Цундела со нохчашца ваций, со жуьгти вуй, со хӀун яа динарг вуй бохучо, цо иза гӀаьскхи корабльна тӀехьа аса дӀавохуьйтуш ву. ХӀунда аьлча соьга къамел дан меттиг ца битина ас. Цхьанна дешна тӀехьа, цхьанна хӀуманна тӀехьа сайна со нохчашца ваций, я со нохчийн къоман пайда беш вац, со нохчийн къоман цхьа ямарт ву, я кхечу къоман гӀуллакх деш ву. Вац, со гӀо доьхуш ву, гӀо доьхуш, потому что вайгахь ницкъ бац. Вайна хала а хетар ду и, лаахь хала хаза а хетар ду иза цхьацца болчарна. Но вайгахь ницкъ бац. Бац. Вай дистхила дац. Хетий шу? Цундела хӀара хӀума кхета веза лелош долу хӀуманах. Хьал тӀе а ца кхуьйсуш, доцурш дац, дӀа дешёвый, декъаза къамелаш ца деш, деса къамелаш ца деш, цхьацца берш ӀатӀийча баа ду. Жуьгти вуй, жуьгташца вуй, вац, со нохчашца ву, со нохчи ву, да, нана, сан вари да, массо а агӀо со нохчи ву. Нохчи дог долуш ву, нохчи ойла йолуш ву. Кхин ойла хилла яц. Но со мича тӀе ван гӀерта, ас хӀинца объяснить до шуна. Тахана Израиль юьйцу вай. Израиль, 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 ва къаьхьа де, чу а бойла, 7 октября Путине день рождения долуш, гӀаьскхий доттагӀий. ГӀаьскхий всю историю Советского Союза и Советский Союз сатанисташ болуш хенахь. ХӀинца а бу уьш сатанисташ, ну, цу хенахь вообще откровенный сатанисташ, хӀинца-м цхьа кепаш лелайо цара шаьш, керст буй, христианаш буй, иштта буй, вуьшта буй бохуш. А цу хенахь шайн дела Ленин оцу мавзолей чу а виллина, бераш оцу шаьш дайъа, миллионами шаьш дайъано Ленине, и шайтӀане хьежа дуьгуш лелош хенахь, дуьйна дӀа и Ӏарбой цу гӀаьскхаший, цу Советский Союзе доттагӀий хилла бу, друзьяш хилла бу. Друзьяш хилла бу. Цундела вайна хаа деза, 7 октября вай цхьана тӀемалочо цкъа а зударий, бераш ца дайъана, цкъа а иштта подлость лелийна яц. Вай динарг, вай зударий, бераш ма дайа аьлла, дуьхьало еш цхьа заложники луьйчу цхьа хӀума дина, кхин дина хӀума дац. Просто ма дайа, тхан бераш, зударий ма дайа. Всё, кхин бохуш хӀума дац. Тхо ма шаьш белла а, тхан зударий, бераш ма дайа аьлла дӀабахана бу. А кхара чу а бахана зударий, бераш дайъана, шайн зударий, бераш дойуш доцуш. Ну, иза ма ладно, ца кхета цхьацца берш там, дӀадуьйцу, хьадуьйцу шайн луъург дуьйцу. ТӀаккха дальше ситуация развиваться до. ХӀинца вайна Израиль враг ю, жуьгти ву, а суна ала хӀума доцуша, дукха къахьегна цара. Аса и жуьгти нийса а болушехьа, сайн позици тӀера со ца волар, но ас и объяснять деш, цхьа деха дуьйцуш, цхьа откровенно жуьгти поддерживать беш, хотя поддерживать бура ас, но цхьа и лишний раз нах, хӀунда аьлча аса ца хало, чӀогӀа къеза тӀом бо. И цу Ближний Востокехь, цу арабский мирехь, и бусалба дин а муха даийтина ма хаьа вайн Ӏарбошна. До того уьш къезий, боьхий болуш даийтина ма дуй царна, Мухьаммад пайхамар, Делера салам хуьлда цунна, ваийтина ма вуй, бераш дийна долуш я лаьттах а духкуш, йоӀ йитчу хенахь, лаьттах а юлуш, цхьа даьстина, боьха вовшен бойуш, просто резня хилла-кх церан, хӀара племя на это племя, это племя на это племя бохуш. И инзаре ирча долуш, иза царна даийтина ду иза. Вайна массарна а даийтина ду бусалба дин. Ну, цигахь доьссина, дукха дуьххьара откровение Мухьаммад пайхамаран, Делера салам хуьлда цунна. И вот жестокий бу-кх уьш цигахь. Вовшен гергала а бу уьш. Цхьана шина вешех хьадаьлла ши къам ду уьш. Жуьгтий, Ӏарбой. Жуьгтий, Ӏарбой шина вешех хьабойла, лулахь бу уьш, даиман юх-юххе Ӏийна бу уьш. И цундела оцу ца хало лелош йолу жёстко цо и хӀума леладеш, тоже я не поддерживал. ХӀинца цигара тӀом Хамаса лахъелла, тӀом лахбелла, тӀаккха хӀара хӀума дийца дезаш ду, хӀара кхетийта дезаш ду, ас хӀунда леладо хӀара, со жуьгти волу дела ца леладо ас хӀара. Со хӀара нийса долу дела лелош ву хӀара. ТӀаккха и жуьгти оцу Америке ближайший союзникаш бу. Жуьгташ лелош яц шуна Америка. Жуьгташ лелош яц шуна Америка. Иза запомнить дийлаш. Иза йоккха обман ю шуна чу ечча. Кадыровс Путин лело, Кадыровс чечены там Москвой, Россией управляют бохуш муха дуьйцу? Иштта дуьйцуш ду шуна иза. Иштта дац шуна иза. Уьш и жуьгтий шайн пачхьалкх дӀа а хӀоттийна, шайн пачхьалкх лар а еш, цу Америкица, цу Англица, цаьрца а ю шуна вовшан тёркаш ю шуна, ну, договор обоюдо добровольный договор ду царна юкъахь хилларг. Видишь, обоюдо договорно. Вай дайа-дайа насильно юкъа узина ду, йоккха разница ма юй. Добровольно замуж вышла или насильно замуж вышла сан хӀума дуй. Иштта разница ю иза. Йоккха разница ма юй, цу шина хӀуманна юкъахь юй. Иштта разница ю. Иштта союзник ю иза. Вай я Израилан аша чу охьахевшина, дукха деш, язъеш еш ГРУшникаший, хьекъалан гена боцарший, царна подхватывать деш буй хаьа суна. Обычно ГРУ ю. Цу Ближний Востокехь Саддам Хусейн поддержка еш, оцу террористчан Хамас, Хизбалла, Мизбалла бохуш, оцу хӀумашан поддержка еш террористаш. Шай гӀазкхи шаьш ма яра террористаш ма ю. Цу юкъе ваша бусалба бу бохуша, суьйли, нохчий, гӀалгӀай, оцу Россия мел татарин, и бусалба бу бохуш болу и къаьмнаш, оцу уьш бу цу юкъе цара, всегда задействовать беш. Чтобы ваша мусульманаш, ваша мусульманаш, там, братья туда-сюда. Муаммар Каддафи, и ша еша и режимаш террористический поддерживать беш берш, гӀазкхи ГРУ ю, в основном, лелеш мозг ФСБ ю, КГБ СССР ю, контакт еш верш, и болх беш берш, хӀорш тупой исполнительш ю, хӀу олар кхарех. ГРУ, МРУ, военныйнаш ю, короче говоря, доццача. Цундела вайна иштта представлять до жуьгтий иштта буй, вуьшта буй. ТӀаккха со сайн дин дойуш саг ву со. Сайн динна Ӏамин саг ву со. Видишь? Оцу цхьацца болчарна, эцу ши мас охьахецна, ша иншааллахӀ, машаллахӀ аьлла шена шен дин дойза моьтту. Ца дойза, ца дойза, а гӀазкхи маттахь даже, гӀазкхи мотт хьайна хууш балахь, аса гӀазкхи маттахь перевод хьайн Къуръан дешна вац со. Дукхахберш. Не говоря уже и тил, и объяснить, да, и цунах цхьа кхетам и болуш а вац цхьаццаверг. И всё равно охьаховший, жуьгтий Делан мостагӀий бу, жуьгтий Делан мостагӀий бу бу. Ас шуьга боху, мичахь бу Къуръан тӀехь жуьгтий Делан мостагӀий аьлла яздина? Цхьана меттехь бац. Цхьана меттехь бац. Цхьацца йолу метташкахьа, Къуръан тӀехьа вай иудеи, христиане, мусульмане, люди Писания бу аьлла яздина бу. Цхьатерра Дала, цхьа Дела, цхьаъ Дела, цхьаъ Дела веш, хьабохуш нах бу уьш, царна оцу бусалбачу нахана юкъахь уьш Ӏаш балахьа, цаьрга полностью зелёный елла уьш багӀийта безаш бу цу махкахь, керст берший, иудейший. Джиза ялийша, и цхьа разница ю. Джиза бохург налог на то, что он не мусульманин бохург ду, бусалба воцуш волу сагана йоккхуш йолу налог ю иза. И вуьйш вац, и вагеш вац, и лачъеш вац, цуьнан киснара ахча хьадоккхуш дац. Цхьа а хӀума дац цунна деш. Иза массеран а йолу бакъонаш йолуш, массеран а йолу суд йолуш, кхел йолуш, кхеле а вахана, бусалба сагаца къовса а къовсина, шен хӀума хьадаккха а йиш йолуш ву. Наоборот, цунна и джиза бохуш йолу налог олу луш йолу. Просто и бусалба воцу дела олий луш йолу. Зато кхечу налогах мукъа воккхуш ву иза. Кхечу доккху бусалбачу нахана тӀехь долу, кхечу дукъ еш дуй, цу тӀера цхьацца долу хӀумашах мукъа воккхуш ву иза. Цундела кхин чӀогӀа харц ву, вообще харц ву ца хуьлу цуьнга юьйцу. Просто цунна и дине ваийта ву, исламе нет принуждения олу, бусалба динехьа ницкъ а цхьа дине вало йиш яц. И строгий правила ду, оцу Къуръан тӀехь аьлла ду иза. Ас сайгара бохуш цхьа хӀума дац. Оцу тӀехьа мегаш дац цхьанна а саге ницкъ а, хӀара ша долу дине бусалба далахьа, цу юкъе цхьаъ бен бусалба воцуш, кхечу къоман, кхечу дин саг и валахьа, цуьнга цу дин дуьнено цунна ницкъ бой принуждение бакъо яц. 7 миллиард, 8 миллиард герга адам ду кху дуьнен чохь. И 8 миллиард ша верг бусалба валахьа, цу цхьана саге и ала йиш яц церан. Цуьнан ша ян езаш выбор ю иза. И ша ца йичу хенахь, цунах цхьа а ялсамане хир яц, цунах цхьа а хӀума хир дац, ша ца йича. Цундела обман ма ю, цу сагана хаьа шен даг чохь дерг, Далла хаьа. Цундела в этом, поэтому нет принуждения в исламе. Иза ду золотое правило. А вайна и хӀумаш дицло, вай дуьйцучу хенахь. О, бред юьйцу, хӀун юьйцу а ца хууш. ГӀазкхийн маттахь дӀаяздан а ца хууш, и гӀазкхи хьал цхьацца пропагандаш чу а етта, и пропагандаш юьйцуш лела. Цхьана меттехь аьлла дац, жуьгтий байа беза, преследовать бан беза. Соьга хийла яздина окху чохь жуьгтий байа беза. И хаьа суна, ГРУшникаш ю, придуркаш ю, разные неграмотные, невежественные нах бу, тайп-тайпана хуьлу нах. Ну, всё равно хӀара дийца а деза, хӀара вайн довза деза, вай чӀогӀа кхерало, ва, жуьгтий, во, жуьгтий кхераме ву, хӀунда аьлла, мин аьлла, вайн Советский Союз йолчу дуьйна тӀехь чуйиттан пропаганда ю иза. Кхийтий шу? Вайн жуьгтий гина а бац, вай гӀалахь Ӏийна болу жуьгташ, вай цкъа дов ца хилла, вай цкъа цара вай ца дайана, вай уьш ца байана. Задуматься делаш? ХӀунда ца хилла вай? Цкъа вай махках даьхна, дохадина, хьан цӀа догӀуш хенахь Казахстане жуьгтий дуьхьал баьккхина площадь тӀехь, вокзалехь, вайн нохчий ловзарг а деш, вай встречать динарш цхьа жуьгтий бу. Кхин цхьа а къаьмнаш дац, потому что кхин къаьмнаш вай цӀенош чохь, вай даьхнеш дӀа а лаьцна Ӏаш бара, вай керташ, вай даьхнеш дӀа а лаьцна Ӏаш бара, царна ца дезара вай цӀа догӀуш. Жуьгташ ца лаьцнера, ногӀеш ца лаьцна аьлла, цхьа видео ю-кх шу нагайча. Цара а ца лаьцнера, цара а ца лаьцнера аьлла. НогӀеш ца лаьцнера аьлла. Я допускаю это, потому что дика къам, дика нах бу ногӀий. Вот иштта ситуация ю. ТӀаккха хьовсалаш. ХӀинца вайна боху, типа, гӀазкхий а бийцабе, и цхьа канал ду ас чохь карийна суна. ТӀаккха цара хӀун дуьйцу? Бусалба динехь, Къуръанахь бусалба динехь доцург тӀекхоссар, иза нововведение ларалуш ду, ширк ларалуш ду, иза чӀогӀа дезачарех деза къа ларалуш ду-кх иза, даккхийчарех доккха къа ларалуш ду-кх иза, тяжкийчарех тяжкий грех ларалуш ду-кх иза. ТӀаккха цу тӀехь жуьгтий цхьа а байа йиш яц уьш, жуьгтий яло мегаш ю, суна хезна иза, жениться можно. Христианка елахь, иудейка елахь, яло мегаш ю, маре яхийта йиш яц. Бусалба зуда керстанчуьнга, иудейга, христианга, иудейга яхийта йиш яц, а яло мегаш ю. Иштта хезна суна иза. Къуръан тӀера ца боху, иза сайн хезнарг боху. Ну, люди Писания ларалуш ду, иза Къуръан тӀехь аьлла ду. ТӀаккха дуьйцу, жуьгтий иштта бу, жуьгтий байа беза аьллий, жуьгтий хӀара аьллий, важа аьллий бохуш, тӀаккха ас ойла йо-кх, ванах, хӀора нах бусалба дин а дуьйцуш, и бусалба дин бехдеш ма бу аша. И муха нисло хӀара, муха ду хӀара, короче. Цхьаъ караве-кх суна, цхьа накъост караве-кх суна. Окхуьнан цӀе Сулейман Абу Дауд бохуш вара, хӀара чӀогӀа эффектный вара, ас цунна ладугӀуьйтур ду шуьга цхьана минотехь, шина минотехь кху дуьйцург. ЧӀогӀа эффектный вара, воккха саг вара, цхьа даккхий доьгӀа, Ӏаьржа кеш доьгӀа, шорта тӀехь, как обычно, Ӏарбойн кинчкаш разный дӀа а хӀиттина, доккха крест гӀант тӀе вахийна, Ӏаш, цхьа тӀетесна кӀай хӀума йолуш. Ну, как положено, да, ци ши цхьа внешний атрибут хила ма еза, внушение, внушение. Ну, кхо кху тӀехь бакъдерг олу. Окхо кху тӀехь жуьгтий, хотя хӀара канал, хӀара ша канал, окху тӀехь дуккха динах лаьцна хӀумаш ду кху юкъе дуьйцуш. Палестинехь долу хьал ду кху тӀехь дуьйцуш. ХӀинца окхуьнга хоьттуш верг а нохчи ву, хӀара ша Ӏарбо ву, жоп луш верг хӀара воккха саг. Кхуьнга хоьттуш верг а нохчи ву. Тоже цхьа Ӏилма Ӏаминчух тера ду оцу накъосто. Ну, цхьа нохчий проблема яц цу канал тӀехь. Вай тӀам тӀе эгӀийтар, хӀинца Украинан чу кхиссар, вай нах гӀаллакбар, вай йина йолу геноцид, вайна бина болу гӀазкхаш ши тӀом, вай хӀаллакйина йолу ша йолу инфраструктура, вай ша долу цхьа дош, цхьа дош хӀума дац оцу накъосте кху тӀехь. Чисто дин дуьйцуш вара, ну ладно, хӀара Къуръан дуьйцуш, хӀара ши вне политики хир вара хӀара аьлла, витар вара ас хӀара, дӀахьаьжчу хенахь, Палестина юьйцу кхо, палестинчан деш дерг дуьйцу кхо, нохчан деш дерг ца дуьйцу. ТӀаккха сан ойла кхоллало. ТӀаккха хьо искренне вуй теша, тӀаккха хьо хьанна тӀе болх беш ву теша олий кхоллало соьга ойла. Муха хуьлу иза? Ахьа муха ца дуьйцу хьайна къоман динарг? Значит, хьо, может, хьо палестинец ву, может, хьо араб ву, может быть, хьо нохчи вообще ван а вац. Ахь нохчий буьйцуш бацахь, палестинцаш буьйцу хьо, гӀаьскхашна ма лаьара. Ӏарбошна ма лаьара, гӀаьскхий доттагӀаш Ӏарбошна ма лаьара. Давайте ас ладугӀуьйту шуьга тӀаккха, кху хӀун олу, ас хӀинца тӀаккха а до шу тӀаккха, со хӀун ала гӀерта. Да благословит Аллах и приветствует нашего пророка Мухаммада, его семью и сподвижников, и тех, кто последовал его пути до судного дня. Добро пожаловать! Да вознаградит вас Аллах за ту помощь, которую вы оказываете этой религии и ее последователям по всему миру. Всем известно, что иудеи — последователи религии, принесенной пророком Аллаха Мусой, алейхиссалям, которого Всевышний Аллах послал сынам Израилевым после череды прежних пророков, призывая их к единобожию. Одни из них уверовали, другие сбились с пути. Среди них было немало порочных и нечестивых в вопросах вероучения и неприкосновенности пророков. Они убивали некоторых пророков и исказили представления многих из них. Известна их история притеснения пророков. Но среди евреев, несомненно, были и праведники, последователи религии пророка Мусы. Окхуза дицдалле генавалле ара накъост, ас цхьа хӀума ала лаьара суна. Окхо боху, пророкаш байъан, пайхамарш байъан боху жуьгташ. Ну, кхо ца боху, уьш цу къоман юкъера хьабойла бара. И пайхамарша, Муса, Ӏийса, уьш шаберш а жуьгтий хилар, и ца боху окхо. Хиъний шу, ши Ӏарбо ву хӀара, кхо хӀета-хӀета а ший агӀо дуьйцур ду. Но динца дерг а кхо нийса боху, цу тӀехь Къуръан тӀе хьа а диллина, Къуръан дешча хуур ду муьлххачунна а. Кху тӀехь цхьа а хӀума дац, жуьгтий вара аьлла вий везаш хилар. Цхьа абсолютно, цхьа къам де аьлла дац цигахь. Цхьа дин вообще жуьгтий, керстанахий, христианаш, иудейши, уьш люди Писания бу бохуш. Ма ду, Къуръан ма ду и бохург, со вац и бохуш верг. Кхетий шу? А шун чу йиттинарг пропаганда ю, аца арабский пропаганда ю шуна, гӀаьскхий ГРУ-ной, гӀаьскхий спецслужбаший, Ӏарбоший чу етташ пропаганда ю шуна, вайна, массарна а, вай галдохуш, вай Ӏехадеш, вай дуьхьал дохуш. Далла дуьхьал, Къуръано бохучун дуьхьал дохуш ду-кх вай. Представить дел, шаьш бусалба динца ду а бохуш, Къуръанца ду а бохуш, и Къуръан хьа а диллина, и дешал хьекъал ца кхочуша, просто цара еш йолу болтовня хьа а лаьцна, и поддерживать еша, шаьш декъаза долуш ду-кх, бусалба ду а боху шаьш декъаза долуш ду-кх, доцург Къуръан тӀе кхолла а кхуллуш. Хьовсалаш дальше. Некоторые из них уверовали в Ису, а другие в Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Речь не о современниках Мусы, а об их потомках, застигших эпохи Исы и Мухаммада, мир им обоим. Иудеи для нас приверженцы религии. И мы, мусульмане, должны относиться к ним так, как велит нам Коран, считая их людьми договора, живущими в мусульманском обществе и имеющими те же права, что и христиане, при условии выполнения своих обязанностей и невыхода за рамки, определённые религией. Оцо ма-дарра, чу а долу, Сулайман Абу Дауд бохуш ву шуна. Цо бохуш дерг бакъала Къуръан тӀера ду шуна. Мы люди договора бу бохуш. Теперь мы возвращаемся, а на каком основании леташ бу тӀаккха? Ӏарбойий, перший цу Израилах. ХӀун основание ю цара хьалаьцнарг? Дин дуьйцуш, Аль-Акса освобождать йо шаьш, ва чӀогӀа бусалба нах ущемлять бо шаьш, ущемлять беш бу, цундела царна гӀо деш ду шаьш бохуш. Бусалба дин, дино боху тхойга и бохуш, вайна и къамелаш деш, на каком основании леташ бу уьш? Дера бу леташ не за то, что уьш иудейш бу, а потому что уьш сионисташ бу. Кхетий шу? Оцу обманах шу ша верг а нохчи кхета веза, ца кхетаза верг хӀинца а. Уьш иудейш бу аьлла леташ бац шуна царех. То есть уьш яхудаш, еврейш бу аьлла леташ бац шуна уьш царех. Уьш сионисташ бу аьлла леташ бу уьш. А здесь уже кроется уже другой момент. Сион бохург лам бу Израиля. Сиониста, инца любой ичкериец вуй кхуза Европе Ӏаш верг. Вай мохк цӀа а дахана, вай Ичкери еза вайн бохург дуй, вай мохк, вай пачхьалкх еза-кх вайн, вай для чеченцев, чеченаш ларийр болуш, чеченашна сагатдийр долуш, чеченский культура хир йолуш, чеченский язык хир болуш, чеченский вай бусалба, вай нохчаш ма леладара, вай дин хир долуш, вай вари дайш ма леладара, вай эзар шарахь хьадахьаш долу вай дин. И ду-кх цу жуьгташна бохуш дерг. Шайн территори тӀехь пачхьалкх кхоллар, цу Израилехь пачхьалкх цара кхоллар. И ду-кх цигахь дерг. Цундела бусалба дин кху юкъе дӀадаккхалаш, шу дукха дагӀарш. Бусалба дин хьаха ма дийлаш шаьш кху юкъе хьеха деш хенахь. Кху юкъе лаьтташ долу вопрос сионизми, арабский этнонационализми ю. Сионизм боху, это возвращение на гору Сион, шайн лам тӀе, шайн латта тӀе. Хиди шу, цу Ӏунан тӀехь яздина ду, что и Израиля махкара, народ Израиля бохуш буьйцуш ма буй уьш цу тӀехь. Кхин двояко трактовать дан, шин тайпана кхета йиш йолуш хӀума дац иза. Народ Израиля. Уьш бу уьш. И иудейш бу уьш, яхудаш бу уьш. Хиди шу, вот это и есть народ Израиля. Цу народ Израилю шен махка хьа а веана, шен пачхьалкх дӀахӀоттийна, юххехь Ӏуьллуш йолу Ӏарбо пачхьалкх реза бац цу хӀуманна. Не потому, что дино боху цаьрга иза, а потому, что церан национализмо боху иза, церан империализмо боху иза. Уьш гӀаьскхий санна, цхьаннина шайн латта, шаьш шайн гондахь болу, шайн ницкъ тоьачахь, марш вулур йолуш бац Ӏарбой. Бусалба динний, иудаизмий дов ца хилар цхьа причина ю шуна. Баккъала а бусалба дин къуьйсуча дин тӀехула вовшен летташа, кху леттачу бӀешерашка, эзаршерашка, хӀара дин доьссинчу дуьйна дахь, бусалба дин доьссинчу дуьйна дахь, Къуръан вайн пайхамар воьссинчу, Дала хаам бинчул дуьйна дахь, шиизми, суннизми аьлла бекъабер бу. Цул тӀаьхьа кхин бӀе масийтта екъаелла, но цу хенахь шиизми, суннизми ю основной. Шиизм и суннизм. Шин тайпана декъаделла. И ю шуна за религию вовшан къовсам лаьтташ верг. Конкретно пример йолуш, Ӏела, Турпал Ӏела. А вайн вийцан дагадогӀу шуна, со жима волуш вуьйцуш хилла Турпал Ӏели, хӀара Ӏели бохуш волу. Иза шиизм ю шуна, вайн чу етташ ю шуна, кстати говоря, вайн Нохчийчу чу етташ ю шуна шиизм. И духовное управление мусульман России ю вайн Нохчийчохь. Иза ю шуна вайн шиизм чу етташ, чтоб на всякий случай. Но отвлекаться ца до вай, вай теман тӀе хьадо вай. Смотрите, бакъала вовшанца дин бахьанехь летта бу шииташий, сунниташий. Всегда. Халифаш байъан цара, вовшан къийсамаш беш, шииташ, фанатикаш, там разный тайп-тайпана болуш. Уьш дин дуьхьа леттарш на самом деле и ши тоба ю. Сунниташий, шииташий. ХӀинца дин дуьхьал къовсам белла болу хаза Хизбаллаи, Хамаси, и ши террористический организаци, и ши террористический организаци, и ши бертахь ю-кх, бусалба дин бахьанехь летта берш, хӀинца берт бахана-кх уьш. Ца бахана шиизми, суннизми в религиозном плане цхьа консенсус, цхьа договор карийна. Всё, вайн юкъера хӀара къовсам дӀабаккха беза аьлла. ДӀабаккхалур болуш бац шииташний, сунниташний юкъахь болу къовсам. Потому что уже 1000 лет иштта разветвление хилла дӀаяхана, цхьана хӀуманна тӀехула къовсам, именно дин тӀехула къовса а белла, дӀасакъаьстина ши тоба ю и. Уьш вовшах кхеталуш бац уьш. Но территориальный спор еш хенахь, шайна цу юкъе чӀогӀа Израиль ца оьшу дела, потому что Израиль чӀогӀа хилахь персашна, шииташна, Иранна йоккха проблема ю иза. Царна хета-кх иза йоккха проблема. Иза Ӏарбошна, сунниташ бу бохуш болу, цига Ӏаш болу, царна а йоккха проблема ю иза. И шаберш лелош берш, дика ладогӀалаш, гӀаьскхий бу шуна. Советский Союз йолчу дуьйна дӀа уьш лелош бу шуна. Мы возвращаемся к началу моего разговора об Организации Объединённых Наций. Цу юкъехь ши пачхьалкх яра. Кхо пачхьалкх яра. США, Великобритания, Советский Союз. На тот момент толам баьккхинарг цу тӀамехь. Россино, Советский Союзно шеца Китай подтянуть йира, Сталиной, Черчилльной, Рузвельтой, Ялтехь. ХӀинца договор ду иза, Второй мировой тӀом. ШолгӀа дуьнен юкъара тӀом дӀаболуш хенахь, чекхболуш, уже шаьш немцой эшабиний, уже шайн хӀинца Россия эшийний, вайна ма муха, иштта цу хенахь хууш дара уже немцой эш буй. Цу хенахь дуьне декъана цара шайна юкъехь. Россино Китай подтянуть йина, мощный ю, чӀогӀа ю, ну гӀийла яра Китай. Китайна ядерное оружие елара Россино. Цуьнгахь ядерное оружие хир йолуш, 2 на 2 хилийта. Великобритания, США, Китай, Советский Союз. ТӀаккха Китайи Советский Союзи население алсам яра, ядерное оружие цхьатера ю кхаьргахь, тӀаккха фактически чӀогӀа хуьлуш яра Китайи Советский Союз. Китай нищий яра, ну, шорта адам дара. Къе яра Китай, ну, шорта адам дара. ТӀаккха Советский Союз, мелла немцашна тӀехь толам баьккхина, шорта кхеран технологеш, кхеран учёныеш, тӀаккха ахча, нефть, газ, дукха хӀума яра гӀаскхашка. Цундела чӀогӀа яра. ТӀаккха Американо, Англино шайн Франци подтянуть йира. Шайн перевес хилийта, 3 против 2 хилийта. Къовсам хӀоттахь, ООН юкъахь уьш Ӏаш, шайн кхо пачхьалкх шина пачхьалкхана дуьхьал хилийта. Кхийди шу? Цу хенахь дуьйна дӀаболабелла бу Израили Ближний Восток, Палестина бохуш йолу, арабский народ Палестины бохуш йолу территори тӀехь, Иранехь. Уже чуть позже, уже Иранцани дӀаболабелла бу и тӀом. И тӀом бусалба дин къуьйсуш, иудаизм къуьйсуш, христианство къуьйсуш тӀом бац. И тӀом дуьнен чохь уггар чӀогӀа ши пачхьалкх, Китай, СССР, уггар чӀогӀа кхо пачхьалкх, Америка, Англия и Франция, изий, цара юкъахь къуьйсуш бу. Израиль наконечник копья хилла цунах. Как Иран получился цу Израилан дуьхьал наконечник копья с этой стороны. Хотя Иранна ю йоккха древняя история йолуш. Древняя история. Ӏарбоша ю, цхьа шеко йоцуш. Древнейшая ю иза. Муха хилла. Но перша чӀогӀа пачхьалкх йолуш, чӀогӀа империя йолуш, йоккха ситуация йолуш. Вай Кавказехь тӀемаш беш, цу Кавказехь бисан хӀирий, кхин а цхьацца къаьмнаш, цу першех бисан. Дисан къаьмнаш ду вай махкахь дисан. Вайн завоевание, вай тӀемаш беш, вайн чубаьккхинчу хенахь Кавказе. Иштта и ситуация ю. Цундела шен ас дӀааьллачу хенахь, ва собар де, ва уста, ва Дела, уста ма ала ца мега, ваххабисташна церан. Ну, аса по привычке бегаш беш олу шуна хӀума. Цхьацца болчарна, ва хӀара ма инзаре хӀума ду кху дуьйцург, ва хӀун а динарг, мина а динарг ду аьлла дагадогӀур ду. Цундела Къуръан хьа а делли, сох ма теша, ас дуьйцуш дерг без проверки тӀе ма лаца. Хьа а делли, Къуръан, Къуръан деша. ХӀинца Google ю шун, хӀинца ChatGPT ю шун, дуккха хӀума ду шун. Трактовать дан, кхето, объяснить дан, кхидерг дан, кхидерг дан. Ас со нийсо я вац хаьа. И ас вуьйцуш волу и Сулейман Абу Дауду хӀун боху хьовса, иудеи ли наши враги аьлла. Цара буьйцурш сионисташ бу. То есть еврейский националисташ, патриоташ, шайн государство еш болу еврейский патриоташ бу цара буьйцурш. А вайна сказкаш дуьйцу, Аль-Акса маьждиг хьадаккха гӀерташ бу. Аль-Акса тоже хӀинца цец ма дойллаш, дукха атта проверить далуш хӀума ду шуна. Аль-Акса маьждига Къуръан доссеш хенахь, Дала Къуръан хаам беш хенахь, пайхамарна откровение еш хенахь, Аль-Акса маьждиг хилла дац. Дуьнен чохь цхьа а маьждиг хилла дац цу хенахь. Святая мечеть, хӀун а динарг при жизни пророка, там, третье, десятое бохуш. Дац. И цу хенахь дуьйна дӀа хьабохуш къийсамаш бу уьш. Лаьтташ тӀе волу, лаьтташ тӀе волу. Цу хенахь Римский империя хилла цигахь, иза жуьгти хилла цигахь Ӏаш. Цигахь Ӏийса пайхамар волуш хенахь, 2000 шо хьалха. Жуьгти хилла цигахь Ӏаш, Ӏийса пайхамар вайн массарна а хаьа, жуьгтех цу къомах хьаваьлла вуй, цу юкъе хилла вуй. Дуккха а моменташ ю цигахь. И хӀуманах ца кхеташ верг, я дин ца довзуш ву, хӀара бусалба нахий, иудейший вовшах леташ бу бохуш, аьшпаш буьттуш верг. Я 100% гӀаьскхий спецслужбашна тӀе болх беш ву иза, я арабский цхьана, турецкий цхьана цу спецслужбашна тӀе болх беш ву иза. Я шен дин довзуш вац иза, шен Къуръан довзуш вац иза, шен дин довзуш вац иза. Иштта хьал ду. Цундела хӀара шадерг ас хӀунда дуьйцу? Сайн позици шуна йовзийта. Со хӀара, со лаца хӀума доцуш хӀинца аса шун дуьххьара волуш хенахь, юха а дийцар Патрушевех лаьций, со ФСБ-ца связанный вуй, хӀарий, важий аьлла. Со хьалаца хӀума доцуша, нохчийн къомо ас дуьйцург бакъ а хетта, ас дуьйцург дош а хетта, со поддержать ван кхоьруша, со аьлча автоматически вай президиум, вай нохчий, вай некъ а тийша а тешна кху дуьйцучунах. ХӀара-м лартӀахь хӀума ма ду, хӀара-м мостагӀа ма вац, хӀара-м вай саг ма ву аьлла. И нохчийн къоман дагадахана кхоьруша, цара со ФСБ ву, со ваийтан ву, Патрушев ву, ден бу, у ша дерг а дуьйцу. И доцуш, хьалаца хӀума доцуша, хӀара хӀума ду цара хӀинца хьалоцуш дерг. ХӀара хӀума хьалаца доладелча, сан объяснение ю кху хӀуманна. Айса хӀунда до, со жуьгти волу дела дац хӀара, со нохчи ву. Со нохчи вац бохучу ву, хьа а волий, пхеа шарахь, ас деш дерг дай, полностью хьо дӀа а вовзийти, кхин цкъа а хьайна юхавала меттиг а хир боцуш, охьахаий, дӀа охьахаа, тӀаккха хьан суна нохчи ву я вац аьлла, хьан дог догӀур дац суна. Дага а догӀур дац суна. А болтать деш охьахиъна царна йоккха гала а кхоллуш, дац тӀе болуш, чорпа а йолуш, короче, хьан ваккха иза-м, иншааллахь, машаллахь, бо хьажа тӀе тоьхна хьацар долуш, дац, дика дум биъна, дац, жижигаллица. Делахь иза-м хьан ваийтина вара, иза-м хӀун яхьа дина, Делах ваьлла саг вара бохуш, дац. И цхьа оьзда доцуш хӀума ала ца лаьа суна, и цхьа болу и нах, цаьрга цхьа жиммала разобраться дан хьажа аьлла. Хьан Дела, Къуръан хьан Дела, кхетам хьовса шай. Шуна ца дойша шай дин, шу шай дин довзахьарий, аша и дуьйцур дацара. Аша и дуьйцур дацара. ХӀинца хӀара ситуаци муха йоьрзуш ю? Вайна тахана жуьгти, вай Кавказехь Ӏийна, вай махкахь, вай Нохчийчохь Ӏийна бу-кх жуьгти, вай гӀалахь, вай Грозныйхь Ӏийна бу-кх жуьгти. Жуьгти уггара церан авторитет вара-кх, церан главный, церан цхьа лераме саг вара-кх, Канкалик бохуш. Вай университета нефтяной, чечено-ингушский нефтяной олура цунах, институтехь ректор вара иза. Лакхара даржехь верг вара-кх иза церан. Цуьнан заместитель нохчи вара. Фамилия дага ца йогӀу суна, цӀе, по-моему, Бислан яра цу нохчичун. И жуьгти вадвеш хенахь, нохчашка вадавайтина иза, ну, гӀазкхий спецслужбаш дина хилла-кх иза. И вадавина вийра цара иза. Я ахча ца дийгӀара, цхьа хӀума ца, и вийра. И вийли, и вадвалли, и вад ца вайда юкъе а хӀоьттина, нохчий дӀакхелхара, тӀе а хӀоьттина цу меттиг. Со хӀун ала гӀерта, нохчашний жуьгташний юкъахь цкъа а проблема хилла а яц. Цкъа а хилла а яц. Абсолютно. Советский Союз вуй, коммунисташий, арабаший, вайна юкъадолуш хӀума ду иза. Оцунах вай кхета дезар ду. Вайн пачхьалкх вай езий, вай пачхьалкх а йолуш вай да лаьий, вай нийса хила дезаш ду, справедливо хила дезаш ду. И жуьгти тахана оцу шайн тӀамца нийса бацахьара, тӀаккха ас царна гӀо а догӀур дацара. Я со цхьаннен гӀо да хиъна вац, со сайна гӀо деха хиъна ву, сайн къоман гӀо деха хиъна ву. Цу жуьгташкара, цу американцашкара, кху немцашкара, массаьрга а тахана жуьгти вайна гӀо дечахь бац, шаьш бу, массо а гӀо тӀам юкъехь бохкуш, тӀом беш бу. Американцаш бу, гӀо дан йиш йолуш, гӀо дан таро йолуш. Идиш шу. Цундела ас жуьгташна цхьа поддержка еш хӀума аьлча, не потому, что цаьргара сайн гӀо хир ду, вайна гӀо хир ду, вай къоман гӀо хир ду. А, не поэтому. Суна я не рассчитываю, потому что царна шайна оьшу гӀо. Со Америкагара гӀо оьшуш ву. Ну, суна цхьа хӀума ма хаьа, и Иерусалим 98-й годехь яьккхина ю-кх и эшар, Дудаев дӀаваьллачул тӀаьхьа. Дудаев хиллехьара и йиш йоккхур яцара, Дудаевс и мо гитар дацара. Цу метте пауза тухур яра, стоп тухур яра Дудаевс. Собар де, собар де, суна хаьа хӀун дан деза. Эр дара Джохарс. Джохарна хаьара, шен дин девзара Джохарна. Коммунист ву, хӀара ву, советский генерал ву бохуш къамел деш волу. Дуккхачу нахана ца хууш долу шен дин ма девзара, потому что он думающий был, читающий был. Понимаете? Иштта вара иза. И вала ма веллехь, 98-м году вайн Иерусалиме, Мирусалиме аьлла вайн и пропаганда чу етта йолаелара. Вайн цкъа жуьгти гӀо болх бина бац, вайн уьш гина бац гӀо болх бан. Цу жуьгтан нохчий ца гина, вай Нохчийчохь Ӏийна боцуш болу жуьгти боцучарна. Вай нохчан жуьгтий ца гина. Идиш шу, оцу ситуацица тахана Америки самый близкий союзник ю иза. ТӀаккха чу вахойшан, оху чохь ша йолу аша и бред юьйцучу хенахь, аша дукха болчаьрца ца юьйций хаьа суна. Дукха болчара вообще комментарий ца язйо, потому что небезопасно, время такое, волу цунах. Язъеш еш в основном ГРУшный, ФСБшный тролльш ю кху чохь язъеш еш. Потому что церан самый страшный гӀан ду иза, уггара а кхераме хӀума ду царна иза. Вай къам ма, вай нохчийн къам ма оцу гӀаьскхи кӀелара хьадалар. Цул страшный хӀума дац. Страшный хӀун дуй? Во-первых, вай чӀир оьцар йолу дела. Вай государство а йолуш, вай спецслужбаш йолуш, вай арми а йолуш, вай къам гӀарчӀаьлла, вай охьахиъначул тӀаьхьа вай жоп доьгӀар ду. Тахана ас чудиллина цхьа документ ду-кх, Дудаевс подпись хӀоттийна. Геноцид дина йолу гӀаьскхи военно-политический руководство России, Российской Федерации, России, цара без срока давности вайна йина йолу геноцида жоп дала дезаш. 95-й год, 1995-чу шарахь. Цо арадаьккхина документ, указ ду и цуьнан. Иза ду царна страшный дерг. Иза ду царна страшный дерг. Цундела дуьйцуш ду иза, цундела дуьйцур ду со, жуьгташ ваийтина ву, жуьгташ эцна ву. Валлахи, биллахи вац со цхьана дас цхьа сом луш. ХӀара YouTube. Аша кху чохь луш йолу хӀара ахчанаш доцурш ю хӀара. Хала ма хета алар, йоккха хӀума яц шуна хӀара, вообще 50 центий, 1 еврой хуьлу шуна цигахь цара луш йолу и цхьа подаркаш и хӀума хилча. 50 центов. Не 50 евро, 50 центов. Цундела иза-м Дала са а йойла массеран а лучара, цхьа хӀума ца боху аса. Ас бохург-м, со цхьаьннигара ахча оьцуш вац. Я работаю на его величество, господин чеченский народ. И дийначарна а вац шуна со. Дика-м дара шу, шаьвиг кхета а кхеташ, ас шуна тӀе болх бича таьца. Со сайн вийна волу 600 эзар сагах жоп деха нигат долуш охьахиъна ву. Со сбивать ван гӀиртан, со цхьана политика юкъе верзавай, со иштта верзавай, вуьшта верзавай, со хӀуманна тӀера со галваккха гӀиртан, со галвер вац. Мне нужно наказать преступников. Ас вай кхин хӀума ца далахь, шуна ма-гарра, канал доцург сан кхин хӀума дац. Цу нахе наб ца йойту-кх ас. Кхин хӀума дацахь, вай дуй хоуьйту-кх ас. Массо а дуьнене, хьовсийша, тхо далаза дийна ду шуна, тхо дойур долуш валахь, сох сийна цӀе цара хьаллатийр ялахь, тхо далаза дийна ду, тхаьш дойушехь кхайкхадо оха шуьга, боху ас. Иди шу. Оцу хӀуманах кхета деза вай, вежарий, йижарий. Оцу хӀуманах вай чӀогӀа разобраться дан дезаш ду. И хӀума вай и переступить дан еза вай и шаг, и вайн хьал берзан тоьхна йолу и охота еш хенахь, и байракхаш ю, и цӀе тряпкаш, цӀе горгамаш ду, тӀирги царна иштта натянуть йой тоьхна йолу. Де сеца ца валийта, вайн туьйпаш тоха кечъеш. Вай оцунах кхета деза. Кхета деза. Ас шуьга жуьгташна поддержка яй, жуьгташна тӀехӀиттий, иштта хилий, вуьшта хилий ца боху. Иди шу? Ас шуьга хаа боху бакъдерг. Ма ледайта шаьш боху. Бусалба дин дуьйцу, бусалба дин дуьйцу. Ва хьуна хьайн дин дойуш ца хилча, ахьа муха дуьйцу? ГӀазкхийн пропагандано хьайн чу йиттина йолу информаци ахьа выдавать муха йо иза? Вот ахьа гӀазкхашна луъург деш хуьлу кхо. Причём гӀазкхий, туркой а бу шуна, изза цхьаъш бу шуна уьш. Оцу гӀазкхашца цхьаьна цхьаъш бац уьш, цхьаъш бу всё равно аьлла нийса дац. Но и почти уьш бу шуна. Тешаме болуш бац шуна и туркой а. ДӀахаалаш. Иштта ду, тхьажим шу комментареш юьйш ас. Бехк ма билла дера дийцарна. Я думаю, я всё сказал, цхьацца хӀума, может, суна дицделла хир ду. Ну, цхьацца хаттар шайн кхоллахь, хьан хатта, Дала мукъалахь. Сайн луучу агӀо, сайн хуучу агӀо жоп лур ду-кх ас шуна. Дуккха комментареш яздина, аса тролльш хир ю кху чохь шортта. Так, давайте, ю язъю аш комментарийш аш цхьа жимала. Стечкин 95 ду боху. Хьо юха ГРУ, БРУ боху. Значит, ГРУ аьлла, гучуваьллара Стечкин 95 аьлча, кийра дог долу нохчичо Стечкин язйийр яц. Дуьнен чохь, дуьнен тӀехь йоцуш герзаш дац, цӀарш цу Стечкинал бӀозза гӀоля долуш. Ну, гӀаьскхи лайно язйо иза, цунна еза иза чӀогӀа дац, и Стечкин. Хьалха дуьххьара вай юкъа йолуш хенахь кхин гуш яцара вай, хӀинца ма юйш ворхӀ герзаш, тапчанаш. Ну, кху новкъа деанарг хӀун ду хӀинца, шайн ГРУ туда-сюда хьаяр дац. Шу дукха еш ГРУ дац шуна. ГРУ яц шуна. Соьга цхьаммо бара-кх, Москва волуш хенахь, ша ГРУ ву, къе де бохуш цхьана цхьа квартирехь нисделла, за столом Ӏаш долуш, ша хӀун дина гуш аьлла, шен пять хьалаьллачохь къамел дан волавелла. Хьагайта хьан военный ву ша Москва, Подмосковье цхьана частехь ву ша. ГРУ хьо хилча хьоьца цхьа удостоверени хила ца деза иза. Удостоверени военный, рядовой аьлла, рядовой аьлла яздина ду кхуьнан. И о меттехь гона тӀаьхьара цхьа ши цӀе йо, и юкъа ГРУ баьра цо. Шу ГРУ яц. ГРУ-м цхьа церан цхьа элита ю. А шу простой я, церан просто гӀаш салтий ду. Понимаешь? Хьо вац вообще вуьйцург, хьайна тӀе ма ийса, хьо ГРУ вац. Хьо гӀаш салтий ву. Это ты обычный пехота ду хьуна. ХӀума вац хьо. Цундела хала ма хета, хьайна тӀе ма ийза де. ГРУ ас царна луьйш ву со, хьуна луьйш вац. Хьо гӀаш салтий, обычный рядовой ду хьуна. Вояка ду хьуна. Так, аса а нийса ба, Дела реза хуьлда, СаӀид, кхетарна ас дуьйцучунах, ас дуьйцучунах кхеталаш, вай цхьаннина гӀо балан арадевлла дац шуна. Аса жоп дала ца оьшу шуна, дийцан цуьле дуьйцур ду, Дала мукъ лахь, ну цхьа хаттар хӀума делаш. Сирборз, Дела реза хуьлда, Сирборз, дика ду, кхета. Ирано тоьхна ракеташ муха хета? Суна Иван, хьан цӀе ешан, ю Ирано ешан, Иван дина къас. Ихван, суна Ирано тоьхна ракеташ, бакъдерг дийцича, мощная эскалация ю цара йинарг, и уже кхин юхабовла меттиг боцуш тоьхна ю цара, хӀунда аьлча бетахьаш цхьа, алац, цхьа старый, про Дикий Запад кинош хуьлура-кх, дац? Ац, салун олу цунна, цхьа бар чу а вуй де. ТӀаккха цхьа иштта неӀарш хьаеллуш чу йогӀуш гиний шуна американский, ковбойский шляпа туьллу, ковбойш чу а бовлуш, шайн цу чохь ром болуш, тӀе а бохуьйтуш Ӏаш бу. Чу бовлуш, дӀа а лоцуш, тар, тар, тар аьлла, бетах тӀера деттара цу чохь кино чу. Вестерн. Вестерн олура цара. Иштта тар, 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 аьлла, бетах тӀера деттара. Иштта Иранна бетах тӀера диттина Израило. ТӀаккха уже шайн цхьа хӀуманна кечлуш хилла хир бу уьш, и Израило на опережение, превентивный мераш йина цигахь. ТӀаккха уже кхин дан хӀума а ца хилла, дика садиттара Ирано, чу тоьхна ракеташ. 200 ракета чу тоьхна. Но иза уже дуьтур дац аьлла, уже сразу же заявить дина Израило. ХӀинца цунах боккха тӀом бер бу аьлла хета-кх суна. Боккха Иранна а дӀахьокхур йолуш ю, пока Россия гӀелъелчара Украине цуьнан положение дӀа ца юьйцучара, Израилу шен ша волу мостагӀа зачистить ван хьожур ю-кх иза. При помощи Соединённых Штатов Америки, при помощи Великобритании. И я думаю, у них получится. Я думаю, церан гӀуллакх хир ду-кх церан. Хаза нехан санна цара пес йогӀийр ю-кх церан. Может быть, даже вплоть до нанесения ядерного удара. Вплоть до нанесения ядерного удара движение хир мега цигахь. Хуур ду-кх. Так. Самое это третье, да, приближать там ещё воды дичь. У меня морда не казённая, аьлла Ирано. Ну, приблизительно и аьлла-кх цо. И потому что, ну, ша йолу руководство, старичарех йолу руководство, дукха, короче, нейтрализовать бина, 4000 саг лазвина цара, 30 уггар лакхара берш, уьш байина цара. ТӀаккха, ну, короче, сийна цӀе ю-кх цара царна йинарг цигахь. Сийна цӀе. Сийна цӀе. Оьгӏаз къамелаш кхара муха ца до, оьгӏаз къамелаш бен царна хууш ца хилча, гӀазкхий, муьжгий троллаш ю уьш. Цара муха дийр дац уьш? И оьгӏаз дан кху чу яьлла йолу зуда егга а, бер дегга а, иза кху чохь чам баккха, ирча хилийта, дуьйцург ца гайта, дуьйцучунах вадийта, тӀаккха хета-вета а са сий тӀе кховда, со вогӀу, со отвлечь ву. Иштта лелаш шайн болх беш ма бу. Уьш, аьллера, аса аьллера, совцур бац, суна хаьа царна хӀун дан деза. Ас просто цхьа жимма ловзуьйтуш яра уьш, дац, шнуркеш тӀе. Ну, время подходит к концу, дуй. Троллаш ю уьш, троллей команда ю иза. И тролль команда а сразу блокировать ца йо, цаьрга стрим раскачать яйта, йийцийтар цхьа жимма, хӀунда аьлча дукха комментарийш еш. Вай боккъал берш, нормальный берш, цара хӀума ца яздо. ХӀунда аьлча кхераме долу дела, опасный долу дела, цхьацца болчарна яздан ца хуу дела. Язде аьлча ца яздо, хуучара а даже. ТӀаккха раскачать йойту-кх ас кхаьрга, да, шайга. Аллах над нами, русня под нами. Совершенно верно, Сай. Так. Израиль ответит Ирану, как думаешь, и как быстро, например? Если ответит, какова будет реакция Ближнего Востока? Ну, суна хьахетарехь, ответит Израиль. Ну, не то, что ответит. Израиль 100% жоп лур ду, и ответ лур ю Израилю. 100%, потому что уж сразу цара аьлла, жоп, сразу ответка йойтур ю, и весь Ближний Восток об этом узнает. Но это может быть водородная бомба, ядерная бомба, это может быть супермощный заряд. Ближний Восток боху ду. Вот и аьлла-кх цара. Дин Ближний Востокана хезар ду иза. ТӀаккха Ближний Востокана, тахана просто дуккха а цара чу ракеташ тоьхча Иранан. Ближний Востокана гина ца Ӏаш, дин дуьненан хуур дара иза. Атомный бомба тоьхча а дин дуьненан хуур ду иза. Но атомный бомба тоьхча и хьалагӀоттуш долу и гриб дуй, вукхал йолу цунах взрыв. Иза Ближний Востокехь ган мегаш ду. И бохург хила мега. Ракеташ тоьхнехьара Ближний Востокан, иштта хезар дарий хӀинца тахана интернет, прямой эфирехь тахана Израилин чу етташ го вайна, иштта вукхаьрца царна чу етташ го вай, шадерг го вай. Цундела ответ хир ю, ну, хӀун ответ хир ю, и Дела ша воцчунна ца хаьа. Посмотрим, хӀун хир ду. Самому дуй интересно баьхчунна. Самому интересно. Do you speak English? Yes, I do. Так. ХӀун хила, дӀа ма еха ас. Ас Турци таппал Ӏаш ма ю хӀинццалц мош хьехаш хила йолу. Турци, валаца, Турци юкъ хьуна бакъдерг деза. И Эрдоган, ну, турецкий къам ма мегар долуш къам дара. Ву къам дац. Вайх дог леза къам ма ду. И Турци, и церан и спецслужбаш, и церан и Эрдоган, и политический руководство яц, до того шалгӀенаш йолуш ду, шадолу дуьне дара шалгӀенаш йолуш. Амма хӀорш бу-кх чӀогӀа, бусалба бу, братьяш бу, соседаш бу, хӀара ду тӀаккха. Вай а чӀогӀа дог-ойла, дог йовхо хилла ду. Вай тӀемалой йовхо хилла ду, Дудаев волуш дуьйна дӀа йовхо хилла ду, дог йовхо хилла. И всё равно теша мегар дац шуна, нохчий. Вай ваьш доцучара вайн цхьаммо гӀо дийр дац шуна. Вай ваьш доцучара. Вайх пайда эца хьожур ву ша вега а. И всё. Всё, плевали они. До свидания, иду. Америке хьал дуй кхаьчча ваша. И боху ду хьал дуй кхаьчча. Хала дуй кхаьча, кхаьча бо. Суна ца хаьа бала дича. Со Америке вац, со Германия ву. Эрдоган знает, что арабы не заступятся, поэтому осторожничает. Конечно, не заступятся. Арабой вообще шайна де долуш ма бац. Шайна вовшан бӀаьрг хьабаха ца бийр, вовшан лечаш. Всю жизнь, всю историю вовшан лечаш хьабохуш хир ма бу. Мегар ду, мегар ду, дуьйшур ю аша. Покаяние и искупление. Ататюрк запретил публично дома и свинину в Турции, а Эрдоган разрешил. Ну, Эрдоган, это ж продвинутый человек ты он. Может, ему свинина нравится. Free Черкесия. Амин, Черкес, амин. Асан, тӀехула дӀаду ала. Дера ду-кх, Саид, дера ду-кх, ну, дело. Мы обязательно, это дело принципов. В данный момент мы сосредоточены на границе с Ливаном. Игорь, Израиль. Ясно. Даг чу куралла тӀе санна Эрдоган. Иш шайн политикаш бу, дӀадолар. Политик боху, гамар чӀогӀа ирча хӀума ду хӀара. Кхузам чӀогӀа профессионал вала веза. Он хотел этим обмануть Европу, чтоб вступить в Евросоюз. Евросоюзан лаа ма ца лаьа уьш юкъабита. Потому что и даже не столько уьш бусалба буй, там, третье, десятое, кхузахь Ӏаш самый дукха диаспора туркой бу, абсолютно интегрированный бу, цхьа лишний хӀумаш дац, законопослушный бу, ну, криминалла и хирам ю кху юкъе цхьаццерг. А так, хьал бракаш между Турцией, немцами, этот распространённый. Ну, в этом смысле нормально интегрироваться дина массо а агӀо туркош. Цундела просто и йоккха экономика ю, тӀаккха конкуренция ю иза. А главный кху Европе это Германия и Франция. Кстати, ши и американский, ближайший ши союзник ю. ТӀаккха ца лаьа-кх царна, дац, юкъабита. Иштта цхьацца бахьанаш леладеш. Иштта ю кхара борьба. Кхузахь цхьа дин дац дуьйцуш дерг, цхьа хӀума дац. Национальный интерес ю-кх. Деньги, национальные интересы. Вот и ю-кх шадерг а. И ю-кх система. Ӏарбоши дух яц бо. Ну, может быть, дух яц, может быть, барт бац. Может быть, просто кӀордина. Уьш а ма буй церан простой къам ша ду, а церан руководство, эцу динца из поколения в поколение и Ӏедал дӀа а ца хуьйцуш, динца и нах использовать беш, управлять беш Ӏаш бу уьш. Молланаши, моллократи ма юй церан, молланаш ма буй церан, шайга управлять деш. ТӀаккха вай Нохчийчохь иза дан лаьа, дац, молланаш управлять дийр долуш. А и молланаш хьал цхьана Египте Ӏаминий, Саудовский Аравия Ӏаминий хьабогӀур бу вайна, дац, вайна управлять дийр ду цара. Иза оьшуш дац, нохчи шен молла а волуш, шен вехаш хир веш вай, государство, пачхьалкх йолуш ю, и важа, и ООН бохуш йолу, и семья народов ю, цу юкъе дахана. ДагӀа дийш ду вай, хаза гӀарчӀ дуй, берашка, молодёжи деша а доьшуьйтуш, университете, школера бохушехь, ара бовлушехь школе, и школера ара бовлушехь, сразу университеташка хьалабохуьйтур болуш, хӀара дуьне мел ду. Иштта о дуьнен чохь дӀатаса беза вай маза, массанхьа а вайн образование чӀогӀа тӀаьхьадисина вай нохчий. Вайн гондахь Ӏоьхуш болу республикаш ю, российский республикаш, Ингушетия хуьлийла иза, Дагестан хуьлийла, Кабардин, Карачай. Уьш ша верг дешна ву шуна. Церан ша долу бер школе лелла ду шуна. Вай ткъаш ва просто тукар тоьхна, тукарца дӀа муха хаьдда, иштта дӀакхоьссина ду. А школа чӀогӀа хӀинца ерунда ма ю хета, дуккха а ца оьшу пал хуьлу цу школехь, бакъдерг дийцича. Ма-дарра аьлча, кегийчаьрга соьга ла ма долаш, школьникаш буй аша соьга ла ма долаш. Но, с другой стороны, и чӀогӀа важный хӀума ду иза. ЧӀогӀа важный хӀума ду, потому что и школа ца хилча, хьуна азаш ца хуьлу, азаш ца хилча, хьо дальше дӀа ца вогӀало, тӀаккха высшее образование ца эцало, хьоьга книга ца ешало, хьоьга дӀадуьйцуш йолу хьайн передача чохь хӀун дуьйцу а ца хаьа. Плюс, цхьана республикана вайна тӀехь беш болу болх бина ма бац цу гӀаскхаша. А хӀинца ас шуна ма-дийццара, гӀаскхий, один из самых мощных государств в мире хилла ю. ХӀинца дӀаяьлла церан зажигание, дӀайолуш ю. Но мел хала йолуш ю, мел меллаш йолуш ю, дин дуьнен тӀе дийшича. Оцу гӀаскхаша вай боьха ду, вай ирча ду, вайн левый информаци чу етташ. Дугиний, мугиний бохуш цара шайн Ӏамбеш. 95-й годехь дуьйна дахьа ФСБ, Академия ФСБ ю-кх Москва. Цигахь обязательно предмет нохчийн мотт изучение. ТӀаккха представьте, 25 шарахь, 30 шарахь, 95-го, 29 шарахь, гӀаьскхи мотт, нохчийн мотт Ӏамбеш хьабохуш болу нахана мел хуур бу. ХӀинца кху чохь гӀаьскхи мотт буьйцуш болу, нохчийн мотт буьйцуш цхьа блогерш, цхьа зударий, цхьа хӀумаш ю-кх кху чу охьаховшийна, мах белла охьаховшийна. Да, цхьаъ ядина бохуш, цхьаъ ю бӀаьрг чу буй тухуьйтан шаьшшина. Юха со ядинийра, суна хӀара шен позитив ца яккхалуш хьалха шу и пекъар дац, депорт ян кхуьйсуш дац. ХӀара дуьне мел ду, хоьхкуш ма бу уьш, обратить дина внимание. И къаьхьа де сийна цӀе, короче, блогер ву кхо, известный саг ву, чӀогӀа, короче, права человека, туда-сюда йолуш. Всё равно хьуна депорт чу. Чохь вагӀо и буьйгӀал меллиг юьйцуш Ӏаш, цхьаъ ю хох сан бӀаьрг тӀе баийтина шена бохуш. И эшпаш буьйцуш Ӏаш, да, цу чу хена. Специально лелаеш, тӀаккха кхузахь ву шиъ Европехь. Со дӀавогӀу хьуна, со тӀевогӀу хьуна, со эццахь ву хьуна бохуш. Суьрташ, видеош йохуш. И ша ега развод ю шуна. Их задача вай внимание отвлечь яр ю шуна. Кхин цхьа а задача, кхин цхьа а болх бац шуна церан. А нужный момент и болх бо цара, вай внимание отвлекать деш, вай къоман бала, вай тахана болу сингаттам, и бийца, вай цу тӀе ойла ца яхийта, бред юьйцу, шоу ю-кх вайн еш дац. Ну, самый развратном виде, да, вай нохчашна цкъа а ца гина хӀума ду-кх цара хӀинца вайн гойтуш дерг, дац. ТӀаккха и ша йолу сказкаш юьйцу, со хӀун яхьа динарг ву, со ахча а луш, охьаховшийна Ӏаш бу шуна. Со кхуза тӀевеана хьуна, ас хӀара дийр ду, ас тапча йоккхур ю, ас урс деттар ду, ас важа дийр ду бохуша. Цхьа, короче, декъа ас пал буьйцуша, ша берш Ӏаш бу. А вай цаьрга ла а доьгӀуш, хьажа, ацу и элар, ацу гира хьуна и элар бохуш. И ша ега эшпаш ю шуна, царна юккъехьа нохчийн мотт Ӏамбина нах бу шуна, нохчий боцуш. Нохчий болуш а бу, кхин хир бу царна юкъехь. Ну, нохчий боцурш бу шуна царна дукхахберш. Уьш вайна юкъехь Ӏийна а бу уьш, Ӏамбина а бу цара мотт, иштта и цхьа юьйцуш гиний шуна, обучать беш аца чохь, Нохчийчохь бу бохуш цхьа разные движения. Аса нохчи воцург аса лахара ву ца боху шуна, валлахӀи, биллахӀи ца боху, и нохчел лахара цхьа а саг вац, нохчел лакхара цхьа а саг вац. Амма ас бохург просто, Нохчийн гӀиллакхехь, нохчийн тайпа, тукхам долуш меттехь, и хӀума чӀогӀа къайла ас цӀений хаза лелий ца боху нохчий, опять же. Вай, короче, особенно кегий нах сакъуьйсуш, болуш, лелаш, шадерг а хир ду. Но зударша вообще леладеш, берш сага цкъа а ца хоуьйту иштта хӀума. Иза, и хӀума лачкъадеш ду. Зударша вообще это, вообще коьрта чохь муха хуьлуш ду иза. Хьалха дагадогӀий шуна, дуьххьара цхьа видеосъёмкаш хуьлура. И видеосъёмкаша, цхьа, ну, цхьа оьзда йоцуш йолу цхьа видеосъёмка, цхьа хӀума нисъеллачу хенахь цу чохь Кадыровс хьа а балабой, дӀа а хӀиттабой, йоӀарш хӀиттабой, дуьненна дӀа а гойтий, хьо хӀун яздинарг, хьо сий хӀума яц, хьо хӀун иштта яц, хьо хӀун иштта яц, бохуш, и хабарш юьйцура. ХӀинца хӀума ца олу, обратить дини аша внимание? Рубати ю, оцу цхьаъ ма ю, и шайга цхьа мафи ю, иза дац. Ю хьал цхьа хӀун яздина, кхечара ю, кхечара ю, агӀойшина. Цхьа буьйгӀал яц, иза, и хӀума дуьйцуш ду, и хӀума леладеш ду. Цкъа Кадыровс хьала а гулбелла, церан гергарло дӀа а бигина, дӀа а хӀиттина, о, хӀара кхаьпнаш совцийр ду, хӀара тварьш, вехк ма билла иштта аьлла. Иза олуш хези ца хезна. Хьала олура, а хӀинца хӀунда ца олу? А, хӀун яздинарг, дех дола яьлла ю, дас дан хӀума дац боху, ва иза важа боху, ва дас дан хӀума дац а, нанас а, массара а дан хӀума дац бохуш а, тӀемалой, например, дан а ма дац, хӀун дийр ду ахь? Кхиъна ваьлла волу, 20 шо кхаьчча волу, 30 шо кхаьчча волу, жима сага ара а ваьлла, тӀом бан вахча. А дан хӀума дац, хьан топ ца туху. ТӀаккха хьоьга хаьттина ца вуьйту иза, хьоьга аьлла ца вуьйту иза. Хьа а ваьлла вай да, нана шайга охьа а хӀотта вай, короче, отчитывать веш лаьттина долу. А хӀорша, да дӀакъаьстина, дас хӀун яздина контроль еш яц. Ша егга ю теша шу, да, нана доцуш, тайпа-тукхам доцуш, ваьлла да воцуш, короче, цхьа хӀума ю. Аса вала ве ца боху Кадыровиг. Кадыров преступник ву, царел а боьха преступник. И санна КГБ, ФСБ, ГРУ тӀе болх беш саг ву Кадыров. И шуна хьан мел гуш йолу и блогерш ю, уьш ахчанаш луш лелаеш ю шуна. Царна цхьацца болчарна ца хаьа шаьш хӀун лелайо, копейка шайна елчарна. Но в основном хьо тӀаьхьакхиа волавелча, хьан жима корта ойла еш вала, ты поймёшь, хьуна ахча мичара догӀу, хӀунда догӀу хьуна. Ахчанаш ма дуй царна луш. Потому что тиктокаш чу охьахевшина цара къамел деш, аша ладоьгӀна тидам хиллехь шу, да, цу ман, ну, цхьа сахьт кхин а дӀа чекхдаккха дийцар, сахьт дан битта дийр ду ас. По часам болх беш ю иза. Это час добью я бохуш. Иштта шайн къамелаш а деш, Ӏаш бу. Блогерское движение сайн йовзаре терра ас массо а хӀуманна тидам бо. Но суна уже хаьа уьш хӀун ю. Уьш кхуллуш дуьйна дӀа хаьара суна уьш хӀун ю. ХӀунда аьлча уьш кхуллуш дуьйна дӀа ас шуьга аьлла ду, уьш мах белла охьаховшийна, уьш кхоьллина, уьш юкъайоьллучунна. Одновременно гучуевлла а ю, ша ершца а цаьрца связанный а ю. ДӀахьовсал, хьайна цаьрца связанный. Вовшанца къийсалуш а ю. Къийсалуш. Москва йолчаьрца, шаьш санна йолчаьрца связи йолу, цаьрца а юьйцу цара зударий. Боьрша наха а дуьйцу иза. Иза охьаховший, дац? Всё, иштта вуй, всё, вуьшта вуй, ас хӀун яздинарг урс доккхур, ас топ йоккхур, всё, хӀара дийр ду. КӀад деш яц, цхьа хӀума деш бац, иза цхьа йийца а юьйцуш Ӏаш бу. Цундела цу хӀумашна теша ма теша нохчий. Церан задача хӀинца вай отвлекать внимание, отвлечение внимания на негодный объект олу цунах. Отвлечение внимания, цхьа пайда боцу хӀуманна тӀедерзеш вай ойла беш болх бу цара. Но одновременно уьш уже гӀара а бовлий, уже бойуш хуьлу уьш, на слуху хуьлу уьш. ТӀаккха вай дист ца хиларх, уьш дист хуьлуш Ӏаш ма буй цу чохь. ТӀаккха одновременно чу туху царна информацию, вброс е, жуьгташах лаьций е, Ӏарбошах лаьций е, нохчашах лаьций е, терактах лаьций е, там, ну, масанна хуьлу церан. И всё, они одновременно создают общественное мнение кхоллало царех. Кхетий шу? ТӀаккха кхин а цхьа болх а бу цара, дуккха а хӀумаш ду цара преследовать деш. Аша чу а довлий, аша дена, нанна, йийр ю, йоккхур ю, особенно кегийчара. О, хӀара дийр ду, важа дийр ду олу. Во-первых, цхьанний бакъо яц. Цхьанний бакъо яц шуна вий, ваккхий. Хьо хӀума яц, хьо саг яц, хьо сий хӀума, хьо гӀиллакх доцуш, оьзда йоцуш, хьо кхахьпа ду аьлла, иза бакъо ю шу, цхьа а проблема яц. Вуьйр вуй, воккхар вуй багӀий шу бакъо яц. Во-первых, кхеран законца бакъо яц шу кхузахь Ӏаш долу. Вай нохчийн законашца бакъо яц шу. Нохчийн законаш хенахь уггара а естан леларг, дестан леларш, уьш церан болчаьрга дӀаалар ду. Цу тӀехь чекхдолуш ду вайн тӀера. Вай хӀораммо шега луш ду жоп. Далла хьалха ду, нахана хьалха ду. Шен доьзалагӀий, шегӀий, шен йишех-вешегӀий, шен ден-ненагӀий, ну, смотря хьенан муха ду хьал, мила ву, состав семьи и так далее. Цундела аша и хӀума дуьйцуш, аша и угрозаш етташ, вы таким образом шу корзагӀ доху. КорзагӀ доху, и потом получается, что нохчий цхьа дикариш юй, цхьа вен гӀерта, а цо хӀума йоде, йоде, я оцо, я саг волчу, я зудчу, дӀа а доьлла, заявление ма лой, хьовсийша, суна угроза еш бу шуна, суна хӀара деш ма ду олий. ТӀаккха царна позитив ло, а вай дин нохчийн къам дикареш гойту. Ма бай иш и болх, иш искусственно лелаеш буй хууш хилча. Иза а ма леладай иш, дукха дагӀарш. Хазахеташ со вац шуна со цара лелачунах. Вай нохчий бегӀбеш. Но мел чӀогӀа уьш боьлаелча, уьш уггар чӀогӀа боьха кху дуьнен чохь, самый боьха, инца вайна хьан ма гара уьш лелча, о дуьнен чохь хӀора къоман юкъахь царел иттаза боьханаш карийр бу вайна. Кхетий шу? Царел боьханаш карийр бу хӀора къоман юкъахь. Цундела вайна ваша чеченки, туда-сюда олу вай. А кхечу агӀо еллаш ойла, и шуьга олуш дерг хьуна-м новкъа догӀий, потому что твоя чеченка, вай нохчий иштта лелла бац. Но при всём при этом кхечу къоман царна и дага ма ца до, церан и в порядке вещей ма ду. Цундела вайна тӀеда эхь дац. ХӀораммо шен хӀума лардан деза, шех жоп дала деза. Цхьа пример яьлла лаьа суна дӀаволавелчара. Хьал цхьа Елена Кнор бохуш яра-кх цхьаъ. ДагадогӀий шуна, пайхамарин боьха мел дерг дуьйцуш, короче, цхьа сийна цӀе латеш юьйлаелира. ТӀаккха аса йийцина история эфир чохь. ТӀаккха голосовой юьйлу-кх гулетта дан интернет чухула, WhatsApp чухула. Хьакарае, нохчийн маттахь, хьакарае, шайн мила ю хиъначул тӀаьхьа, мотт хьабаккха, ши бӀаьрг баккха бо, иштта цхьа къамел ду-кх цигахь, шуна дагайогӀуш хила юза и запись. ТӀаккха делахь, ма хьаш доцург дуьйцу кхо бохуш сайна, хезчу хенахь Ӏаш ву со и сайна хезначул тӀаьхьа, и сообщение, делахь хӀинца корта хьан бӀаьрг, хьан бӀаьргаш хьан дагӀий, мотт хьан баккхий, иштта боху цхьа, ну, жестокость ю-кх цо юьйцурш дац, къамел до дац-кх дац, хӀун ду, мила ду, бохуш дац. Ӏаш волу со, кхин шиъ йоху суна сообщение. Цо деш долу къамел а ду, цхьаьна кхуьуш ю уже и суна, кхечара кхуьуш ю суна. Цо деш долу къамел а ду, иза къамел, ши бӀаьрг баккха, мотт хьан баккха бохуш долу къамел. Одновременно цхьа суьйли акцент а йолуш, дагестанский акцент а йолуш, гӀаьскхи матте даьккхина дуьйцуш ду-кх цо иза. Цо бохург ю гӀаьскхи матте бохуш. Ну, голос шинний разный ду. Окхуьнан нохчийн акцент ю, нохчийн мотт буьйцучун. ГӀаьскхи мотт буьйцучун суьйли акцент ю. Ну, къамел цхьаъ ду. ТӀаккха суна дагадогӀу, аха, окхо дуьйцуш дерг, нохчийн маттахь дуьйцуш дерг, немцашна кхетар ма бац, немцой кхетар бац, кхиберш кхетар бац. Вайн юкъе контроль еш берш, кхиберш, тӀехьовш берш, нохчийн мотт ша верг хууш ма вац. Цундела сразу гӀаьскхи матте а даьккхина, гӀаьскхи матте царна йоуьйту уже, чтобы все поняли. Цхьаннен ца дисийта иза дац. Айди шу? ТӀаккха я уже охьахиъна аса эфирехь цхьацца кхин информаци, цхьацца хӀума хьала а гулйина. Ас и хӀума дийца доладо, дийца долийчу хенахь, соьца связи волу-кх накъост. Иштта, иштта со вара иза. Вара хьо, вара. ТӀаккха кхин хӀун аьлла яздеш дара ахь иза? ХӀунда дуьйцуш дара ахь иза? Ас дера дуьйцура, ахь иштта юха эца боху, ахь аьлларг, ахь YouTube чохь, ахь аьлларг юха эца. Со гӀаьсшна тӀе болх беш вац, со Делан шен дуьхьа цӀена тӀом бина ву ша, хӀара дина ву ша, важа дина ву ша. ЦӀена ву ша, цӀена хьавогӀуш ву ша. ТӀаккха хӀунда яздина ахь, хӀунда дина ахь аьлча, иштта шена пайхамаран, Делера салам хуьлда цунна, и аьлла новкъа деана дина ша иза. Ну, понятно, иза хетам ду, халахета, новкъа да хӀума ду. Мегар ду тӀаккха. ДӀадийца доладелча шена, шена-м уже тӀаккха къамел дан даьлча, шена всё равно ду боху цо. Кхузара аьрта схьа, шена хӀуъа хила, шена плевать ду, ша тайпана бено ву, ша цӀа а гӀур ву, ша берш а Кадырован, шен гергара нах бу, шена кхера, ша ваьга цхьа хӀума дац. Ва тӀом бина ца бара хьо, иза важа. Ну, со валахьа а, со уже цхьа а проблема яц. Вот иштта. А на самом деле он уже соьца яхье ваьлла боху цо, иза-м соьца. Соьца, суна къар ца вала, суна юха ца вала. Ас иза важа аьлча. А на самом деле юха дийца даьккхича группи чу, чу йиллина и Елена Кнор. Чу йиллина хӀара яхь йолуш волуш, кийрахь дог долуш волуш, бусалба волуш, хӀара волу дела, хьаллато атта а волуш цхьацца верг. Вообще атта хуьлу вай хьаллато. Атта а волу дела, кхуьнга чу кхоьссинера. Ахьа ала, ахьа ала аьлла. Кхо шен группи чохь цхьаьнниг цхьа олучхо аьлча дика хир дара аьлла. Иштта ду-кх цо хьадийцарехь. А потом расходятся вот этой системой, да. Иштта цара и болх лелабо аьлла гӀерта со. Цара вай бегӀдар шадерг лелош ду, вай чӀогӀа сема хила дезаш ду. Вай чӀогӀа сема хила дезаш ду. Вай сема хилийтар бахьана долуш. Вай я хӀуманна кийчам бу хилийтархьама. Кхин цхьа а бахьана дац шуна, со хӀара охьахиъна, хӀара кхайкха а деш, хӀара шадерг дийца а дуьйцуш, и ша верг а разоблачать а дуьйцуш, уьш гуча а бохуш. Церан массеран а да вийнача санна мостагӀа волуш, да вийча а хир вацара со царна иштта мостагӀа. Иштта со охьахиъна, со просто хазахеташ Ӏаш вац шуна хӀара дуьйцуш. Я цхьа а сайна пайда хуьлуш Ӏаш вац шуна со, я цхьанна а сайн гергара сагана пайда бина Ӏаш вац шуна со кхунах. Массарна а проблемаш йина Ӏаш ву шуна. Массарна а. Просто вай кхетийта, вай ле ца дайта. ТӀаккха аса хӀара оццул деш, къахьоьгуш, цхьа хӀума деш хилча, делахь, цхьана хӀуманна волуш хилча, делахь, кхин сай дуьхьа ца дахьа а, цо бохучуьнга ладогӀий а, жима юхаваьлли со, цхьаъ дуьйций теша кхо аьлла, кхетийша дукха дагӀарш. Валлахи, биллахи, чӀогӀа керчар долуш, дикачу агӀо хийцалур долуш ма ду шуна хӀара. Просто нам нужно, вай использовать ца дойтуш, вайн депорташ ца йойтуш, вай кхузара ара ца тосуьйтуш, исламисташ дуй, террористаш дуй, вуьшта дуй бохуш, гӀаскхаши гӀуллакхаш дан а ца юьтуш, ваьш до ца до а ца хууш, гӀаскхашан гӀуллакхаш ца деш. Цхьа жимал хьекъале хила хьовсий вай, вежарий, йижарий. Очень, очень нужно. Очень, очень нужно. Вай нохчийн пачхьалкх маьрша ма цер ю аьлла хета хьуна. Один или два, боху кхо СаӀида. Цхьа шо, ши шо бохург хир ду-кх ахь, СаӀид. Суна хетарехь, год, два, три дӀадала мегар. Хуур ду вайна. Суна ала ца хаьа, но деа шарна хьеяла, дӀадала мегар. Кхин деа шарна. Может быть, кхин кхаа шарна. Иштта ю-кх суна хезна йолу информаци юй, ну, ас шуьга массаьрга аьлла ду иза, хьал Байденс элар-кх, это война до 5 лет будет аьлла. Цхьа шо сов хан яьлла цо и аьлла. Иштта элар бохуш, ас видео чу йиллина, сан YouTube канал тӀехь хила йиш ю иза. ТӀаккха хӀинца следующий срок бохуш вара со Байдене, следующий срок диъ шо. Ну, приблизительно шина-кхаа шаренга дала мега иза, ну, вай сатуьйсу окху шарахь и дӀадерзийта. Ну, вай и дӀадирзича а тахана вай кийча дац шуна, нохчий. Тахана вайна хьагуш йолу хӀара информационное пространство яц, цаьргахь ю шуна. Вай мостагӀашкахь ю шуна. Дин цара дуьйцу шуна, Ичкери а цара юьйцу шуна, шадолу хӀума а дуьйцу шуна цара. Ну, уьш вайца бац, уьш вай къоман дуьхьал бу, уьш за Россию болх беш нах, на Россию болх беш нах бу уьш. Кхетий шу? На Россию они работают. Цундела вайна хьагуш берг, цхьа активность юй кхузахь там, цхьа иза яц шуна. Практически активность яц шуна. Шаьш шайга хаттал аша. Страх мел чӀогӀа ю вай къоман юкъахь. Мел чӀогӀа чу йиллина вайна и страх. Цундела и хӀумаш, я думаю, нам нужно подготовиться, вай кийча хила деза, Дала мукъалахь, вай кийча а хир ду, карчаш доладелча нохчий хьагуча а вер ву, просто бакъдерг дийцича, кхераллал совнах, вайх ца кхерахь, вай гергара нахах кхерар ма дуй, дуьйцург. И хилар совнаха вай тешам байна вай. Тешам байна вай. ХӀинца окху Американа, Украинана, массарна а вай хьалагӀойтан, Кавказехь движение яьккхина, хӀара а дина, важа а дина аьлла, чӀогӀа лаьара-кх, хӀунда аьлча вай цхьана хенахь гайтина вай. Не хочет никто. Суна-м ца лаьа нохчийн къам гӀоттийла. ТӀаккха цхьаннена а ца лаьа. Потому что никто не верит. Никто не верит. Со-м тешар вац, полностью Ӏаяд вай президиум Американо признать дина, куьг делла. Всё нормально, шуьца договор ду тхан аьлла. Оцу вай президиумно, всё, Аслан, дӀаала мегар ду хьуна, теперь у нас гарантии от Америки аьлла. Иштта хиллалц, со-м тешар вац. Со-м тешар вац. Цундела вай задача дийна дис ду. ХӀинца Россияхьа доладеш и религиозное движение ю шуна. Как раз будет очень выгодно религиозной тематики, Израили, хӀара хӀума бохуш чу а деча, как раз со а, хӀара хӀун яхьа динарг, агенто кхин ала хӀума доцуш. Ӏаш ма вара уьш, и ца олуш Ӏаш со а вара, ма дарра, ша дерг хӀинца аша суна ма дийццара, дийца дезаш ма дара, ну, откладывал я, дац, дуьйцур дарра-м бохуш. И вай хӀинца бусалба нах дуй, вай чӀогӀа хӀун яхьа лата дезий, хӀара дан дезий, важа дан дезий аьлла. И хӀума ду шуна долийр долуш Россия. Цундела массо а нохчичуьнга ларлахьара шу. Цхьанна юкъе мел чӀогӀа дика, мел чӀогӀа ценный, важный, шайна и хетахь а, оцу юкъе ма гӀолаш нохчий, хӀара смута ю шуна, страшный Россия смута еш ю шуна иза. Цу ФСБ-но еш а ю шуна, кху Западно массара тӀе а товш, йойтуш ю шуна иза. Потому что и Россия шен ден мери дӀаяхийта езаш ю. ГӀелъян езаш ю иза. ГӀеллина ниши охьахаа езаш ю иза. Цундела вай со стороны дислаш, ма озадайталаш шаьш цу юкъе. Кадыроварц дуй, хьалнай муджахидаш дуй бохуш, хӀинца уже кечдеш дуьйцуш ду шуна. Ма озадайталаш нохчий вай цу юкъе. Вайна пока оьшуш дац шуна, и смута иштта а хир йолуш ю шуна. Бусалба нах бу бохуш, нах бойур бу шуна цигахь, хӀун яхьа динарг бу бохуш, ФСБ-н хӀума дийр да, менчан до бохуш, менчан военныйчарна до бохуш, и лелийр ду шуна. Против русских теракташ йо бохуш, и хӀума лелийр ду шуна. Вай цу юкъе ма озадайталаш нохчий. Вай чӀогӀа вара хан ю шуна, давайте 3-4 года собар до вай. Цул тӀаьхьа хӀара хийца ца лой, кхаа-деа шарахь хӀара, ша дерг а полностью хӀара карча а керчина, вай агӀор хӀара ца доьрзи, тӀаккха соьга ла ца доьгӀуш долуш шу. ТӀаккха шайн гӀазот де, джихад де, всё, а дуьйцург окху ла ца догӀу аьлла йиш йолуш ду шу. Просто нам нужно выжить. И именно кийрахь дагамаш долу, кийрахь яхь йолу нохчий къонахий буй, мехкарий, къонахий, шу ду шуна оьшуш дерш. Вай кху Европера хьала гулдина, оцу Кавказ центр именно и дин дуьйцуш хьала гулдина дӀадахийтара шуна вай. Кавказ центр цхьаъ яцара, цигахь дуккха а пропагандисташ бара. Яккхий мажош охьахецна, машалла, иншалла, тхо чӀогӀа бусалба нах ду бохуш, и сказкаш дуьйцуш вай, и аьшпаш буьйцуш вай, молодёжь цига дӀаяхийтинарг. Вайн цунах хӀун хилар? Сирехь баркалла ца хилла шуна вайна. ДӀахӀатта кху Европе веана волу любой сирийциг нохчашна муха ду отношение. Инзаре чӀогӀа вай гӀаскхаш, спецслужбаш, ГРУ-ну, МРУ-ну, цара бехдира шуна вай цигахь. Вай шортта кегий нах хӀаллак, мехкарий кегий нах хӀаллак хилар шуна. Цундела иштта вай юха а, хӀинца чу са догӀуш, новый чкъор ду вай, 80 шо, 20 шо, 25 шо кхаьчча хьалакхуьуш. ХӀора 10-15 шо массаза долу вай дӀаяккха йиш ю и молодёжь, херх хьаькхна ду, и мангал хьаькхна, хах аьлла хьагулъян йиш ю церан. Потому что вай дийна дисахь царна кхераме ду вай. Цундела хӀаллакдеш ду вай, хӀаллакдойтуш ду цара вай, разный бахьанашца. Цундела 3-4 года собар де, цхьанна юкъе шаьш иза ца дойтуш. ТӀаккха гуш хир ду шуна. Шадерг хийцалуш шу ду шуна, яхь ерш, кийрахь дагамаш дерш, йоӀ ерг, кӀант ерг а шу ду шуна вай къоман оьшуш дерш. Шайн доьзалний, шайн дений, нанний эш а ца Ӏаш, шайн дин къоман оьшуш ду шуна. 3-4 года собар дайша. 3 шо, 4 шо. Всё. Ну, максимум 5 шо собар дайша. Вай признать дан а деза, вай гӀарчӀа чӀагӀдала а деза, вайн юкъера агентура хьацӀанъян а еза, дӀаяккха еза, вай гӀарчӀа вай очиститься нужно. Оцу тӀе вай кхочур ду шуна. Дала мукъалахь, Дала мукъалахь. Аса а дуьйцург корта болу нахала ладугӀуш, кхетам болуш нах бу хьуна, Дела реза хуьлда, Ичкерия Forever. Нийса бу, нохчийн къам хӀаллакдан гӀерташ бу вайн. Бу, Ичкерия фаре, гуш ма ду яра, чӀогӀа важно ду царна. ЧӀогӀа важно ду шуна. ХӀара кхузара шаьлла агентура и цӀа гӀур ю шуна шайн. Уже под хвост вода попала аьллачул тӀаьхьа цӀа гӀур бу шуна. Молодёжь сегодня напичкали враждой и ненавистью ко всем народам. Совершенно верно, совершенно верно. Асан ООН-ехь принять йина план будущего цхьанна а лаьцна хӀума олехь. И хӀун план ю будущего? Суна ца гина иза, Усман. Суна ца хаьа и хӀун план ю. Ялх шарахь дан мегар ду собар. Ялх шо ца деза шуна. Дала мукъалахь, кхо шо, ши шо, ну, хӀинца диъ шо оцу тӀе товш боху ас, просто хӀуъа хийцадала йиш ю, шадолу хӀума а карча йиш ю. Цундела мы предполагаем, а Бог располагает олуш цхьа кица ду-кх. Цундела Дела карахь ду шадерг, любой момент хийца. Ну, хӀинца вай просто цхьанна юкъа ма озадайта уьш нохчий. Нохчий, ларлойш. Мегар ду, тӀе дӀаерзайо аш сайн стрим. Шун массарна Дела реза хуьйла, Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала массо а вочу хӀуманах лардойла-кх нохчийн къам. Шадерг Ичкери хир ду шуна, Дала мукъалахь. Дела реза хуьйла шуна массарна, Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Кхана гӀазкхийн маттахь стример ю-кх вай, Дала хилийтахь, со кхиавахь. Ӏадика йойла, марша Ӏойла. Дела реза хуьйла, Саид, шу а бойла массеран, Дала аьтто.